Mama pa. Dai. Yun a ma pa. Le, buai lungdam ei le. Gamdang a om teng in ah nong vaihawmna mah uh tawh Kahgen Gawbel kipawlna ci-in ah gamdang a om teng nong vaihawmna mah uh tawh tu-in ah hiah Tedim Kahgen innkuan in ah lawm an nekna khat, an kuang umkhopna khat nei nuam ka hih manin ah hih sialpi khat hong piakhia hiah hausapa Pa Lang Sawm Mang le Tang Hang Lian Kim hong piakhia in ah tuni an na bawl ziahziah ding hi ung ei. A thu a la teng innkuan kikupna ci-in ah nong vaihawm mah bang un ah no Kahgen Gawbel makai Malaysia hi ta leh, USA hi ta leh, Aussie lam a om teng hi ta leh, no teng tungah lungdam in ah hih hong piakhia hausapa Pa Lang Sawm Mang le Tang Hang Lian Kim tungah zong lungdam a ko hi hang ei. Sial pen hi, hi. Lungdam ei le. Hong piasapa, hih pa hausapa lah hi. Sialte pa lah hi. Lungdam ei, lungdam ei. A hoih zawte, a sang zawte, a nei lailai ka Topa nang na hi. Nong piak lai ding, na san lai ding, na thuphate ka lungdamna hi lai. Aw tuate zong kei a hisak lai aw. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan kei ding a lamdang e. Bang ka hi hiam, hih zahta a ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. Bang ka hi hiam, hih zahta a ka nuntakna na honpih Topa aw. Nga ka kipian mahmah in. A nung zuih pian in. Pheng pen to daih len san suah siamsiam lai. Ka lamenta to del pa ia. A tuntung a kilawm ciacia dia ban mata. Benu mana om zel. Na min gen pa ngai. A min kigen khin ta maw taw. Nei nungak pi nei khin ni. Camera bang en nuam lo te. Hei, makpi pa dong zaih dih ni. Gamna Malaysia ten en bo ya, makpi pa ye. Ui, la ting mal ka lai pi pa han ni. Kong, ya. Sa ne lo te a ding maw. Nungak tangval kiphuah khop sak thei nai ci tua te hi lo maw bang. Tai, tai, tai. Kisa dan maw le. Kei bel ka tami li tang a uk. Tami li bel hoih sa pian ing te bang maw. Tangval lai khong. Na uai bel hoih pian e na guai na ba. Ka mai siam te to le i lai. Gagel kha sung a nungak mel hoih penpen nu ye. Ai a, aksa an ne nai lo deuh teng a bawl lai. To, sit, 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 kician mah. A tui teng ke a ring maw gai. A kidap ka. Kidap ka. A kidap ka. An nuam te kician thei lo kha. Kiat nai lo an bel hi bel hi ta. Kidap ka dei ve. Sep, sep. Topa Pasian, tulaitakin ah Kain khua, pathak panin ah Topa, lei tawh tang kikal ah na tate teng nong kaikhopna hangin ah a masa in ah lungdamna lianpi kong ko hi. Topa, tuni hih biakpiakna sungah Topa, nangman kithuahpih la nong panpih ding Hupa Kha Siangtho Jesu Topa, Jesu kong muak kong samsa uh hi. Vantungmi le Pasian Kha Siangtho hong panpih ta in, thusia siam loh nading Jesu min tawh ka khak masa hi. Topa, hun le vai khempeuh Kha Siangtho hong ompih la, vantungmi hong ompih la, tate sepna teng khempeuh Kain khuan, aw, kipawlkhopna hang Topa, a nih veina Topa, ka neih theihna ka lung a dam hi. Hong pai lai hun ta Topa, hei penpen lam hoih lam man te tawn sanga nangmah deihna bang ka vai ka sep ding ka bawl ding khempeuh nong ua nong panpih ding gualzo pen na minthanna na sak ding deihna hun vai khempeuh pan na pan tawmna dong sang pen Pa Siang Kain khuan i vaihawmna teng khempeuh Pa Siang nong ompih a nong thupha nangman gualzawhpih ding deihna leitung mawhna puakhia a manpha mahmah Calvary singkuang tawh kikhai Jesu Khrist tawh minthanna hun teng ngap lungdamna kong ko a nungta Topa Pasian. Amen. A nih veina Tedim Kahgen Innkuan khawmpi le lawm an nekkhopna pawipi hun sia kawmkalah hih bangin hun hoih hun nuam hun kilawmte ngahsakin Topa in hun pha teng pia ahih manin ah tua Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Hih an nekna khawmpi ah zong hih bangin ah kikhop biakpiakna bawlnate ah hong pai thei Gentui Vangkhua Vontawi tate a kuamah peuh tungah Topan ama thupha hong pia ta hen. I thubulphuh Lai Siangtho hong sim ning. Late nambat 133, tang 1 pan tang 3 dong. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Tua pen a puanngawng tungah Aaron khomul kaisukin a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah pia hi. Bang hang hiam cihleh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah pia hi. I simkhiat Topa kammal mimal kim a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in nuam in hoih ahi hiam ci. Tua ahih manin ah Gentui Vontawi tate hih bangin mimal tampi i hih hangin ah pumkhat suakin i tutkhop ciangin bangzah in hoih hiam? Mawtaw hih bangah i tutkhopna haksa mahmah hi. A nunungah i Lai Siangtho simna ah kithutuahna munah, kipumkhatna munah, hihkhopna munah Pasian lungdam ahih manin ah thupha pia hi ci hi. Tua ahih man ei zong hih bangin vaihawm makaite hong gelna, hong vaihawmnate mangkhawm diamdiam a i omnate hangin ah tu-in ah pumkhat suakin a tukhawm thei, a khawlkhawm thei hi hang. Tua tungtawnin Pasian lungdam in ah i sep i bawlna, i zon i baihna, i khawi i vulhna ah, gam sung gam pua i Gentui Vontawi tate om omna munah Topa thupha na pia ding hi. Tua ahih manin ah hih bang pawite a pian theih nading ei zong mawtaw eite hong makaih, hong vaihawm ahi, thuk hong honna ei zongin ah pulak theih bangbang i hausapa Sawm tung panin ah thugenna hi ding a, tua khit ciangin ah Tedim Innkuan Secretary lai-at hong sepsak Kap Pui in ah hong zom to ding hi. Tua gel a kizom in ah khutbetna tawh muak in ah a sam pah hi ni. A le guai, lungdam lo dia mate, lungdam cina zong kicing ta sa mai zong a. A van kong gen man ta dia. A tom no khat in a gen in a gen nom, i gen nop tam in a tom tom in a tom lek lek in gen in tua pang kala pau awk kom kom a kinusia lom kha nom lai ding hi. Tua in a no zong bang gen nuam ei tam na ciu le mong khat ka pan le na behlap to le nun la. A masa in bang gen nuam ka hiam ci le. Hih banga pawi a pian nadingin kuan vaihawm a, a koici banga hong gel, a kuate in hong gel, hong koici pian hiam cih khat a mong khat gen pong ni na. Khatvei lai in ah, tuma kha nga lai ken bel ka khua kha lo ni a hang ciamteh thei nawn keng in ah Pu Paupite in ah Malaysia pan a U Thang Neu ten sum tawm hong khak in ah makai kipawlkhopna khat na phuan dih ve uh a ci in ah an hong vak ahi ve. Tua lai-a ka kikupna uh a bang thu hong piangkhia hiam cih leh, ei deihtek i gam ki-uk zia ding ahi zong, khuasung kimakaih zia ding ahi zong tawm kikum e, ei phawktek kigen in ah. Ken zong ka lunggulh khat gen khe kha e. Tua lai-a kei i lunggulh masak bel hih banga lawm an ne ding hi lo in ah, i khua a kisat zawh kum 125 bang a pha a masa a kisat masak tawh mah tuan le. Eite tun Tedim a kai khawm a, Tedim a kigawm khawm a, vawng cing cing in ah mite zah i tam kei zong kikaihkhopna nuam zaw deuh ding teh. Kum 150 cin khat jubilee dan khat ei zong gel khol nin, tun fan zong nin, khol nin, khol nin ah, teng 50, teng 100 bang ngah to ding in a, kum 5 bang sawt ding. Kei a bel sau peuhmah, kum 5 bang sawt to ding a. Tua khit tak teh Kawlpi ah Global Kagen Innkuan kipawlna Kawlpi in a nuai lang tua om khempeuh sam dingin pawi khat bawl in ka lunggulh ahi ve. A tua khat lunggulh in tua dan i sawm zawh leh ken sial khat hong pia ning va ci kha hi. Tua tak ciangah lawmten tua pen sawt sa lua, sawt sa lua i cia tukum ci pah ni, tua Jubilee ci kei ni, an nek khop khat tukum ci ni cia. Mek a khiat uh leh kei kia kai ciangah ken lel kei cia a kibawl bai hi. Tua in ah tua i pawi bawl, tua i an nek khop mate ka gen, tua i lawm an nek khop pen gel thei hi manin, hong pai thei le hong pai nai lo, hong tung nai lo zong om ding na, tua i muh ciangciangah ka lungdam hi. Bang hang hiam cih leh pawi khat i bawl ciangin ah makaite bekin pawi bawl thei lo a, nautangte la thukimpih kul hi. Tua ahi manin ko makaite in ko i gel theihna tawh gel a vaihawm a, khat le khat pawi bawl cin an hong nekpih kei leu cin bang piang thei ding mate guai. Pawi bawl cin ka mai hong tu kei la hong sakpih kei leu cin bang piang thei ding. Ei ciangah a piangsak taktak pen ei mipite hi hang. Tua hi na khat ah khat hong zom to lai leng ah, hih bangah pawi a pian nading a pen a lusian hih pa in tua zah tua zah cia tampipi a kipia zo hi lo hi. I ngimna bang hang hiam cih leh, ei Pu Kham nang teng khat pia o, ei Pu Pakpi nang teng khat hong pia o ci leng hong pia zo lo, pek khat i neih loh hun om hi. Tua hi ciangah khat tungah muanna tawh kivaihawm lo hi. Tua hi ciangah bang le bang le a pia zo lote zong ngen lo ding, a pia zote zong pek khat beng pia lo. Ken tu la nei pan pek khat pia lo lungdam ding hi ngiat hi ka ngimna uh. Tua hi ciangah pawlkhatte na ei ko pek khat zong khia kei ung ci bang peuhmah na lungsim vak koih lo ding. Bang hang hiam cih leh tua bangin kuaman a huh kei zongin ah a masa in makai tengin ka gelna uh bang om hiam cih leh, koimah panin i lawmten pek khat zong huh kei zongin a meh ding sial khat hong om hen la, antang ding om peuh leh ci thoh thum khawng le piang thei lo lo hiam a ci hi uh ko maw. Ahi zong tua hong hi lo in ah, nakpi takin a lusiante na makai khempeuh zong kikim gai lo a, tua lai-ah a lusiante a pha deuhdeuh in ka muh uh a, Buai Cin te, U Suanpite, Sia Thangte man a kitangzangsak in ah, datsi man ding pek khat zong kipia lo. Tedim khuazang a va vak un ah, tua dan khat ngimna nei hang guai lawm an nek khop. Nong huh zawhzah uh, no bangzah hong pauan zo ding, ci phel khat maw, sathau tawi khat maw, cih bang ei kihel zawhzahzah a na king, a na ngen uh a, tua lai-ah zong a pakhoppi khat a sum bekbekin zong pen teng 10 val bang a na ngah uh hi. Tua khit tak ciangin ah antang hong pia om ei, sathau hong pia om ei, aisan dong ci dong hong sia om, tua bangah i kigawm khop tak ciangin ah bangmah ahi lo teng i kigawm khop teh hih bangah tukhawm thei i hi hi. I tutkhopna pen thupi mahmah hi. Tua khit tak ciang khat leuleu ah, i pawi i bawlna tua i gawng siana hi ah i thubul khua bang ci. A tutkhop uh teh bangzah ta in nuam ahi hiam ci mawk hi. Tua pen a nopna ding ei tek uh i tavuan om hi. Bang hang hiam cih leh ka lau ka linglong mahmah pawi a kibawlte a nuam lo sak pen bang hiam cih leh, a masa pen ah khat khawngin zu hong kham lua in ah a gei-a khempeuh khampih nuam mate. Khoih themthum, mehbawlte va sai, thusaite, chairman-te va sai. Tua dan a omte pawlkhat a lungtom om mate, a lungduai kiom. Tua hi ciah pawlkhat a lungtom in na tom lua liang leh nuak thei, ciah thei, kuai piat thei. Tua bang a om loh nadingin a hehpihna tawh, hih pawi pen a nop thei thei dingin khat ciat khat ciatin pangkhawm ding hi hang. Tua khit ciangin ah an a nek tui dawn ciangin ah kigen sia sipsup, kiphunsan sepsup, i gei-a zukham khat ciap sepsup cih bang pen an kam lim ven lo hi. Tuni pen i meh i an pen a lim pen a bawl zo i hi khang a, a cianpi in an le meh hong om bek lel dingin ah, a yang tua pen maitai tang nia leng lim mahmah ding hi. Tua hong theisak ung. Hong thum ing tua bangah a pian nading maw. Tua khit ciang khat ah, zen lamte zong hong gen kha zong om in cin kei i phawk a kong gen hi mah. Hih pawi sungah kikupna bulpi ah bang om hiam cih leh, tua le tua an nek bek hi ding maw ci-in kikupna om a. Bang le bang le hih i pawi pen a kibawl zo zen hi lo in ah, nidang pek a ka gen khua kipawlna a kinei hi in ah, tuma 11, 2011 maw, 13 maw khat in ah lawi 12, lawi bawl ah a kibawl hi a. A kum kik teh, vai haksatna khat peuh zong om hi in cin ken zong tel ban ken a kizom zo lo hi. Tu-in zom zo ahih manin lungdam hang. Ahi zong tua lai-ah hih tungah bang om hiam cih leh ka vaihawmna uah, hausate a cil a kipan, khuasat a kipan a sem hausa, i khua i tui hong kem hausate pahtawina khat pia ni, bangmah hi ta kei leh. Tua khit ciangin i khua pan pilna sin a, Lai Siangtho sang kah a buaih a ngahte, tuate zong themkhat pahtawina pia ni cih khat kithukimna ka na nei uh a. Tua khit tak ciangin ah, Huanthan lam pan a sangsia, Huan kumpi lam pan a Huanthante ci ni maw. Tuate zong pahtawina pia ni ci-in kikum hi. Tua khit teh i budget hong cing zo tam cih khat hong om leuleu a, ka gelgel uh leh, kum 70 tungsiah zong tawmta a kipahtawi nuam dan, a kipahtawi zo ding danin ngaihsun ung. Tua khit tak ciangin ah, hih ka vaihawmnate ah khat hong om leuleu hi, buaina khat maw. Bang hang hiam cih leh, i kizopna a hun kotoi in ah, Kawllu Kawltawh na tung khin zong om ding, a kiphawk kha lo zong om ding. Ken ngah kei sing e, hih pawi kei zong kisam kei si e, ken za kha kei sing e, ci lo in ah, mawhmaina makaite tung nong piak ding zong thum ung. Bang hang hiam cih leh makai zong buaina a kinei tek vive. I hun kotoi vat in ah, i makaite in ah, muah sangin hong manlang seh mahmah i ciang a maw. Tua i hun kotoi in ah, bangmah tangcing tang kivaihawm lo tua lai mun ah, a ngah ding a kilawm, a ngah lo khate ci mai ni maw guai. Hong sang siam un la, a kikkik ciangin hanciam ni. Kimangngilh thei hi, mihing pen kiphawk kha lo, phone vai hi in ah, inn kim ah va kipai kha lo. Khuapi khat hi hang leilum a i khuai khatte, buai a na ngah kha sum a na sang uan kha na sem pua khat i tel khak lo om mawk hi. Tua pen mawhmaina hong ngen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, khangnote in hi dan a, kuate in ah sapu mu sem ning an huan ning cih om zong kiseh kha lo napi in ah, tu zingsang ka lungsim patau mahmah ka taisuk leh, na thalawp thei peuhmah in ah, sialgo ding na ngak lah a lua in, video zaih pang tung nai lo cin na dim meimai kei hi. Ka lungdam mahmah hi. A banah a ka zomto lai dingin ah, an nek tui dawn a tawpna i kuang teng silsiang a, belkemte i koihna i sen dong khangnote in, kei zong puting, kei tavuan hi, kei zong kuang sil ning, kei zong an thuk ning ci-in tanu tapa sem a tavuan lai a, i nu i pate, i pu i pate nuamtaka an nesakin i tavuan a zawh nading khat ciat khat ciatin mapang khawm ni cih hong pulak hi. Tua banah a kisam pulak ding a om khak le zong lawmte nong behlap in ka phawk khak teng, tua teng ci ni mate guai. Lungdam e le, lungdam e. Lungdam hang e le guai. Tua hausapa hong gen teng zong kicing hi pah lel hi. A hak in ah, a thu in ah, hih bang piantheihna ding bang hang hiam cih a nih veina i cih mah bangin ah, nidang lai-in ko hih tengah kong tai ma un ah, a na kiphuan ngei hi a, tua lai-ah a mi lui deuhdeuh in ah, hia Pa Dalte, Kau Liante, Pu Lian Pau Lawi Bawl ah a chairman hi in ah, amah zong a masa in ah chairman a sem hi in ah, tu hong nusia khin ahih manin ah, i phawk mahmahna thu a pulak masa hi hang. Tua tungtawn in ah, tua khat hong mit dingdeng mah a, tua khit teh ei zong bangmah thei mel lo in ah, Bawi Cin te pawl, Kau Tata te pawl mah le Thang Neu mah voi khai nei ciangin ah na kizom kha in ah, Mali panin ah, amau Gobel kah gen innkuan ci-in ah, Malaysia na na phuan in ah, tua khit teh USA te tawh na contact, Australia te tawh na kicontact in ah, Malaysia om teng tawh a na gelh uh ciangin ah, amau pen Malaysia om teng pen meeting na kaikhawm den in ah, hih tengah nidang in ah Pu Lian Pau te hong sih khit teh tawlkhat kikhawl ta ven, den a hausapa hong gen mah bangin ah, Thang Neu in ci-in ah, na na phuan zo lai le uh cin, cih khat hong luan ciangin ah, a om thei teng pak ci mawk ni in ah, i bekbek kikaikhawm zeizai thei pak lo hi ciangin ah, makai a na kiseh pak mawkmawk hi mai ung, cih khat pen tua a masa in hong gen nuam ing. Tuate ka khut zong kei na kei in nawngkai kei in ah, makai pen tua den a hausapa cih mah bangin ah, khang a kha 28 ni khawng a a kipan pan hi in ah, tua tengah a om thei teng pak, seh pak mai ni ci-in ah ka na lettoh bialbual pak uh hi a, tua tengah tawm khat hong sim mawkmawk ning. President ah Sia Go Cin Pau, Vice President ah Pa Hang Lam Cin, Vice President 2 ah Pa Mang Khan Hau, Secretary ah Pa Suan Cin Kap, a huh ah Sia Cin Min Thang, sumkem ah Pa Khup Lam Cin, a huh ah Reverend Go Cin Pau, ci dan hi in ah, tua ciangin ah sumsa zian sit ah Pa Go En Sum le Tang Sian Za Suan, ci dan hi in ah, a phuai huan tit ah Gin Za Lun, nit ah Kham Khan Kap, hi in ah, a vekpi in ah a phuai huan zong hi mai in ah, Mang Khan Khual, Lang Sawm Mang, Mang Lian Kham, Gin Deih Niang, Gin Khen Pau, Suan Khan Pau, Leilum, Kham Sian Lian, Mang Lawi Bual, member, media, thuvanpi in ah Cing Suan Niang, ci bangin ah, Tua ciangin ah member dang dingin ah zong hiah ZYA makai teng ci bangin ah ka na seh bial bual uh. Tua tengin dena hausapa gen mah bangin ah meeting na nei zel in ah na phuan ci mai ni, tua kiphuan in ah dena hausapa gen mah bangin ah an kuang umkhopna khawlkhopna khat nei thei leng cih lunggulhna tawh than kizong in ah dena amah hong gen. Sial khan pe ding a cih ciangin ah hong lem pian pai in ah phan tawm khat na zon beh hi ung. Dena cih mah bangin ah pek khat pek nih i kihel tak ciangin ah hih bang a vaihawm zo hi hang cih tua zong hong thum a san pulak nuam hang. A masa in ah hiah Pa Hausapa Lang Sawm Mang le Tang Hang Lian Kim in ah sial khat hong piakna tungtawn un ah a kivaihawm to hi a. Tua ciangin ah a nihna ah Pa Sia Khup Lam Cin te in ah teng nih, Pa Gin Za Lun in teng khat, Pa Hang Lam Cin 50,000, Pa Gin Khen Pau 50,000, Sia Go Cin Pau teng khat, Pa Mang Khan Hau 50,000, Pa Suan Cin Kap teng khat, Pa Go En Sum 50,000, Pa Mang Lian Kham 20,000. Tua ciangin ah Pa Kham Za Dal 50,000, Pa Kham Khan Kap 50,000, Sia Cin Min Thang 50,000, Pa Go Lam Tuang 50,000, Pa Pau Lam Thang 50,000, Pa Hoi Khen Khup antang ip khat i amen, Pa Kham Lian Pau 20,000, Tang Sian Za Suan 20,000, Pa Pau Suan Piang 50,000, Pa Suan Khan Pau 20,000, Nu Khup Khen Cing ak nih, kamciam ci len tuni ciang den tel pak kei deng pe mah hi mataw. Ci khat. Tua ciangin ah Pa Mang Khan Dal 10,000, Pa Thang Lam Mang, bel kamciam 10,000 hin, an lut nai lo hi, tu ciang a kik ciang maw. A lut khin e. Oh, sorry, kei kiang a lut sak nai lo hi ciang maw, sorry. Thang Lam Mang 10,000, tua ciangin ah Nu Hang Khen Cing 10,000, Reverend Lang Cin Lian 10,000, Pa Gin Lian Mang sathau tho nih India te maw, Pa Suan Khan Mung antang ip khat eih ci i amen. Tua ciangin ah Pa Lian Khan Thang 50,000, Pa Lang Khan Pau teng khat, Pa Suan Lian Khup antang ip khat i amen, Pa Kam Khan Lian 20,000, Pa Zam Sian Khai 5,000, Pa Kam Lam Khup sathau tho nih India te, Pa Lian Khan Kap 20,000, Pa Suan Sian Thang 20,000, Pa Nang Do Lian 30,000. Tua le Pa Thang Khan Suan 50,000, Pa Huai Cung Lian 10,000, Pa Khen Khan Khup antang ip khat, Siama Thang Sian Dim te sum 50,000. Ci bang hi in ah kei kiang a hong lut pak tua teng hi in ah. Sia Mang Khan Lian te 10,000 le Pa Thang Mung te 10,000 zong nung lut ci in ah tua pen. Tu siangsiang kei sayan om pa lo i za, sorry ei maw, tua kei pak. Hi ei tua teng hin ci. Tua teng bangin ah themtek pek khat pek nih a i pankhop tak ciangin ah hih bangin ah i meh ding lah a baihsa hi ta in ah, tua teng zong tun teng sawm le teng a kim khawng khat kingai in ah, a kizekzek ciangin ah 50,000, 60,000 khawng bel cian tuak lai sam in ah a bei veve hi. Ci ciang i man bawng bangin a gen mah banga hausa teng pia ziau ding ka cih pian un, a ban paipai, ban paipai in ah 70 khawng hi in, President pa Sia Pau Pi bang tuni tawh ni li a buaipih hi in ah, tu in Sangzatu ka pai a ka ciah ciangin ah nai 9 le lang 9 in ah Bawi Cin tawh hong tung in ah, hih lo hih a bangmah na hih loh hangin ah zekai si le ci kha ding hi uh teh, amah nak buai lo a khuaksa keikei bang heh ngai in, heh kei maw na khuaksa ngai in ci lawm ki buak mai ngei ka pau vet kei lo sa buang mai cin. Hia Sia Thang Lim thei in cin ni thum ni li bang a buaipih bilbel uh hi. Tua pen lungdamna lian khat zong lungdam ko hang. Tua ciangin ah hih teng a meh bawl ahi zongin ah, an bawl ahi zongin ah, ei zong i vet pia a buai lo khat zong om lo, man mahmah lo. A neng a tawng a buaipi buai kei a cih taktak hi in ah thupi sa ing. Hih pen dana ka cih mah in ah panmun pen sim mei zong kim ciciat tangzang kiguak a cih pak bek hi a, tu kum sung kiphiat theih pak ding zong om ken cin hang, tu kum sung hong len to ken tan lai uh hen la, tu kum bei ciangin ah kitel in ah i vekpi a makai tek ding hi hang cih Ina ka cih mah bangin ah a kisuang pian zong hi ni, i vekpi a ei sanga pil zaw siam zaw om napi in hang kiseh thei pak lo in om teng a kigel tawm pak mawkmawk hi a. Tua pen a i theih banga mawhna khelhna, gel khelh hawm khelhna om leh nong na maisak ding uh cih kithum nuam hi a ngei. Tua teng hin cin ka mang hi long na den teng chairman pan behlap lai hen la, lungdam ei, nakpi takin ah mailam ah Topan hih banga a zomto semsem ding le i kizopnate pen a tat hi lo zaw in ah, a pil a siam khangthakte a kipan in ah i zopto semsem ding a, hih sihgalna kipawlna cih khawng zong sumdon bel bena hasba cih mah bangin ah hih teng panin ah leitawh tan dong ka inn vak ngeng a kubel inn 80 val khawng hi baih lo veve. Tua ciangin ah inn 80 val khawng hi in ah mimal in ah 500 le cih khawng khat a kipha pan khiukheu hi in ah mi zat khat i cih man hi, hih pen tatsak zawh lo, tatsak lo a i zop toh suak ding cih khat nakpi takin ah i gel tohtoh ding hin ci, lungdam ei le tua teng hin ci, manghilhte chairman pan hong group to lai hen aw le. Lungdam hang ei, hausapa tung pan hi ta leh, lai-atpipa tung pan hi ta leh, zak theih dia kilawm maw taw, thu manpha tampite za i man nuam hang ei. Ei bel a hun zui in hih manbawng khawng i piak ciang a phawk bangbang in a behlap toto mai nin maw taw. A thuah U Lian Khan Pau te pawl in ah hong pan masa in ah mi khua tuamtuamten Tedim khua i cih pen saisa bangin ah khua tuamtuam kipawlna ah a na kiteng hi in ah, min a khualui min tek mah tawh Tedim innkuan cih na bulh ahih man ei zong U Lian Khan Pau in bawl zo leng ci in ah hong gen ciang pawlkhat bang zahpi ve. Hih ten Tedim kah gen innkuan phuan zo sam dia maw ci a hong neu bawl un ah, a hiang ka hi uh leh hong kiphuan zo in amah president sem in ah, ken secretary sem in ah, tua bang pai toto in ah amau pawl in hong nusia. Tua khit ciang kizopna lian pen si lo, i kipawlna pen a thupi pen ah bang hiam cih ciangin ah, Tedim kah gen innkuan a kipawl peuhpeuh a sih leh inn khat ciang antang hai nga hi ziau, sumpa lo maw taw. Tua bangin ah tua thukhun kibawl in tua pen nung deuh ciang dong mah a kizang hi. Tua khit ciangin ah tua den a secretary te hong gen mah bangin ah Malaysia panin ah Thang Neu in hoihtakin na zom pha lai un, na hahkat un cih ciangin ah committee pawlkhat bang kisi ta maw taw. Ahi zongin ah hih antang kizopna pen khawlsak lo in ah, a hiang thulian dang pen kivaihawm zo lo in om ciangin ah Thang Neu te pawl mah in no makai teng tua bangin ah makai hi teng ah aman hong za thai nang bawl in ah tua teng kithual theih nadingin ah an nek khopna khawng, an man meh man ding khawng, sa man ding khawng hong khak in ah, ko committee teng tua bangin tukhawm khawlkhawm in ka om uh ciangin ah, ehei, 2012 kum in ah Lawibual ah Nu Khup Khen Cing te in ah a khatveina Tedim kah gen khawmpi bawl hang a, a ban zom zo nawn lo i hih manin ah tua i bawl zawh nading hanciam ni ei cih khat a om ciangin ah den a hausapa in hong gen mah bangin ah neih man hi peuhmah lo in ah khua le tui itna veina kipumkhat theih nading, kithutuak theih nading, kipumkhat in kithutuak leng tua munah Pasian lungdamin thupha kingah ahih manin ah tua lunggulhna tungtawnin hausapa in ah ken sial khat hong cih ngam ek ciangin ah a dang teng zong den a cih mah bangin ah phulum phul nang leikhan pet a cih mah bangin ah aman tua hong hih ciang a dang teng in zong teng nih teng khat 50,000 cih bangin ah committee teng in ah kamciamna kinei ngam pah in ah tua tungtawn in ah vaihawm makaite i ngingvak in ah i piak theih bangbang tek pia in i kipawl theih ciangin ah hih bangin ah i nek i dawn ding, i zat ding, i kipahtawi nading, i zat ding sum le paite hong piang hi cih pen mah tawh. Ina makaite hong gen bangin tua bangin a piang hi. Tua ahih manin ah tua pen a nih veina mah tawh Tedim kah gen innkuan khawmpi le lawm an nekna khopna pawipi ci-in ah lawm an nek tawh kituak ahih manin ah khuadangten sial sawm a ci zongin om in ah ei kah gente in ah lawm an nek a ci tangtangte ahih manin ah ei min phuah mah bulh in ah tua lawm an nek khopna pawipi bawl hi hang cih kizasak nuam hang ei. Tu-in ah Pasian min phatna lamah pai phot ni in ah Huai tawng tung panin ah Pasian min phatna za dih man i phat ding i Pa Pasian le a tanu khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. I biak Topa minthang masa ta hen. Hih ci bangin na note tawh kimukhawm thei dingin cidamna hong pia i biak Topa minthang ta hen. Sim leitungah buaina tampi om in ah i kim i pamah haksatna, lungkhamna, lungzinna, launa tampi om in ah tua kawmkal panin ah i zet i kim i vei ah hong cing hong kem i Topa hi. Amen. Topa sungah lungmuangin Topa sungah khamuang ni cih tawh Topa maipha zong khawm ni. ta hen. Lungdam mahmah hang. I phat Topa'n minthanna khempeuh tang henla, Topa min hong phatsak a tanu zong Topa'n hong lapsangsak ta hen. Lungdam hang ei. Ena i cihsa mah bangin hih Tedim kah gen innkuan i cih pen ei Gentui Vontawi taten thupi sima i thupi bawl leh a thupi ding hanga, en i thupi sim kei leh khua tuamtuamten hih Tedim kah gen innkuan a thupi nang hong bawlsak lo ding hi. Tua ahih manin sum nei pai neiten i sum i paite iksik kei ni. Pilna siamna neiten i pil siamnate it kei ni. Thagui thatang hatna neiten i hatnate sit kei ni. I khua le tui a ding makai vaihawm i sep kei leh zong a vaihawm makaite tungah i theih pilnate matawh a cian pia-in kalsuana, khut kilena, khut khat tawi khat, khe khat khai banginah kalsuan khawma ma a pang dingte hi ang. Lasak pilna talent i neih leh i lasak siamnate i khua le tui a ding zang ni. Pasian hong piak i talentte matawh a hun zui-in i zat theih kei leh i pil zongin, i hau zongin, i hat zongin ei mimal beka i om leh kuaman thu ang sim lo ding. I khua i tui tawh kikopa, kipawlkhawma i zat theih leh ei vang a nei ding bek hi hang. Tua ahih maninah a kuamah peuh na hong kihih leh, hong kisawl leh kisa thei loin i hih theih bangbang i khua i tui a dinginah pangkhawm ni cih thu masa in hong gen kik nuam ing. Tu-inah hih Tedim kah gen innkuan hi taleh leitung bup, global cinah leitung bup matawh a huama min zong na nei tai ve. Hih khua tuamtuamte bang global Tungzang innkuan cinah amau leitung bup kipawlna na nei inah, nunglam bang gam tuamtuam paninah Malaysia va pai, Kawlgam pan, India pan, USA pan, ei zong gam tuamtuamah Tungzangte omna khempeuh ah amau va pai inah meeting khawng va nei uh ei ve. Ei a pen hih i khua sunga i bawl zong haksa mahmah. Mi kalsuan dan, leitung bup level a khua kipawlna paidan pen David Thang Neu inah a man na muaih maninah mi tat bangbang, mi om bangbang i om zawh nadingin a man na vaihawmin na gelin i khua i tuite gam tuamtuamate na sizung inah leitung bup global kah gen innkuan khawng a na vaihawm hi. Tuan zong lai ang khakin den ciang zong a man zong phone tawh a Senpi le Bawicin na kiging henla hi ka sim khit ciang ama thugenna khat ngai leng maw tawh. Global kah gen innkuan, Malaysia kah gen innkuan, Tedim kah gen innkuante i thutom ci. Mun tuam gam tuam a phil bang a kithehthang gentui vontawite ki-it kibum khat kithuzak theih nading le lungsim picing a khantoh lam manawh theih nading lunggulhna tawh Sia Thang Neu in 2021 kum sungin Global kah gen innkuan ci-in hong phuankhia a, committee zong a gamgam pan amah mah in hong teelkhia hi. 2021 kum sung mahin a beimangsa Malaysia kah gen innkuan hong phuan kikin hong teelkhia kik a, Malaysia kah gen innkuan limtakin hong ding kik thei hi. 2010 kim a themvei a om ngei Tedim kah gen innkuan pen i khua hong vei i phawk mahmah makaipipa Pu Lian Khan Pau hong nusiat a kipan kizom zo nawn loin hih ci om cip phot a, May kha 2023 kum ciangin Sia Thang Neu in veina tak tawh committee ding hong teelkhia in Tedim kah gen innkuan hong dingkhia kik zo hi. Global kah gen, leitung bup kah gen innkuan makaipipa Sia Thang Neu pen tu laitakin a zi Cin Bawi le tapa nih tanu khat tawh Malaysia gamah om uh a, IZCC pawlpi ah senior pastor sem kawmin Malaysia Lai Siangtho sangpi ah dimin doctorate a sin laitak hi a, tua kawm mahin USA pan biakna lam kipawlna a lian mahmah kipawlnate in Southeast Asia gam 10 a dingin coordinator president makaipi in muanna tak tawh a koih a sep laitak ahi hi. Leitung gam tampi tawh kizomin Pasian na a sep laitak ahi hi. Leitung bup a om kah gen suante hong it hong vei mahmah Reverend Thang Neute innkuan thungetna tawh phawkciat ni. By Reverend David Mang Lan Thang, Thang Neu Global Kah Gen Innkuan President, Malaysia. Ci-in ah aman hih bangin ah khua le tuite hih bangin tukhawm khawlkhawm a, thu le late kikumkhawm a, ankuangte umkhawm lialia i om theih nading veina na nei in, i khuaitui a ding zong, namsiat ni thuah ciang zong, a masa lamin teng nih nih khawng mah tawh, tun a nunung ciang ei khua pen kipawlkhopna thahat pha lo ih manin ah, na huh pha lo in ama zon tawm pian teng tawh ama angsung sawk in ah teng khat khawng ah hong kesuk kik uh hi. Tua ih manin ah tuate zong gamdang a om a kuamah peuh i ta i naute kipumkhat a, vaihawm makaite in a vaihawmnate uh a na man theih nading i hanciampih ding, thaipiak ding. Ei pen kigensia zaw in ah maw tawh, tua bang na kidah lel lo, na tua ci dah lel lo cih lam a na om in ah, i kipawlkhop theih kei leh kigual zo ngei lo. Mangte in kipumkhatna in thahatna hi na ci a hi ve. Tua ih manin ah ei teng i kipumkhat ciang thahat ding hi ve. Mi nga kipawl leng khat sang hat zaw hamtang maw tawh. Tua ih manin ah kipumkhat theih ding. Amau Global Kah Gen Innkuan ahi zongin ah, Malaysia Kah Gen Innkuan ahi zong, i khuaituite thong kete maw tawh, thacin bang upmawh lopi a Saipan thong a na kiat tak ciangin ah zon theih bangbangin ah zum kici tengah na zong uh hi. Tua zong ding pen pau theih kul, UN card khawng i neih kei leh tua bang kivak thei lo maw tawh. Tua ih manin ah tua bang mi lo in ah na hi thei lo ahih manin ah, a Mangpau ci leng lah aman na thei ciang a zum lah na thei ahih manin ah, Thang Neute pawl man na zongzong in ah, a sawtsawt ciang Malaysia bang lah uah kah zum hiam khat a om in ah, June kha pawl ciang hiam khat a Mali sum 1000 i piak leh Kawlgam ah kipuak thei ding cih dah dong a man. Makai a nasep manin, khua le tui a it manin, a nasepna tungtawn in ah, tua bangin ah haksatnate panin maw tawh, kipawl theihna tungtawn in ah, hih lam a ten a thu teng na za thei hi hang. Tua bangin makai na om kei leng, a phu thei ding om kei leng i cihna ding a kithei lo a, i nu le pa inn lam a te a na kilungkham mahmah ding hi. Tua ih manin ah tua bang vaihawm thei makai i om theih zong Topa thupha hi ci-a lungdam i koh ding. Nung deuh mahmah zong Muang maw tawh, Laibual a Pu Khan Thang tapa a gil na vat, Malaysia sum 3000 e bai khat om kei leh kikhuaiseih thei lo ding ci vat, a zi paw hi mawk ei cia. Thakhat thu a Thang Neu mah in ah, leitaw ei zong ama ei zong a hih theih bangbang teng na hi in ah, a sum a na piak ciangin ah kikhuaiseih thei cih danin, ka cih nop ciang cidam denin hoihtakin om leng zong mi tawh kipawl lo hang zong kinungta thei mah ei. Ahi hang haksatna khatpeuh i thuak ciang i u i nau mah, i khuaitui mah, hong huh hong panpih thei ding mah kisam ahih manin ah, i khuaitui gamdang a om thei a kuamah peuh in zong i ta i naute kipawlkhop liailiai mah i omsak theih nadingin ah hanthawn ni. Tua ahih manin ah amaute mah kipawlkhawm in hi leh, hih lamah nopna dahna hun ciangin ah sum le pai, van le nate hong khak zo ding. Maw tawh, hih ZYA tutphahte zong Thang Neu in ah lawm a gualte mah Global Kah Gen Innkuan min mah tawh na si zongin ah sum hong zang ciangin ah tutnate hi ta leh, sabuaite hi ta leh, hih guahzuk dalna, nisa dalna maw tawh, hih mandatpite khawng gamdang Global Kah Gen Innkuan makaite i thusiamna mah tawh hih bangin ah huhna hong pai thei hi. Tua ahih manin ah na kipawl lai leu leh a zaipi a hih lam hong huh zo semsem ding hi cih i thungetsak ding, kipumkhat theihna om theih nading, sum le pai tawh iksik lo a maw tawh i om theih nading. I pumpi pen ut leng ut kei leng hun khat ciang a si ding lel hang ei guai. Pasian a ding ei zong na hoih i septe maw tawh a mang thei lo ding, i mualsuang ding hi. Tua ahih manin ah na hoih sem toto lai ni. Tu-in amah thugen theihna om leh phone tawh aman thugen theihna khat thum pia leng. Hih ci bangin ah hun nuam hun pha hong tampi a hong ngahsak i biak Pasian in ah minthanna khempeuh masa tawntung ta hen. Tuni in ah Tedim tang dungah om Kahgen suante ei zongin Kahgen pan hong pai Kahgen suante zongin ah tuni in ah Kahgen khawmpi hih ci bangin ah lungkihual takin ah hih bangin i bawl thei pen Topa in zong lungdampi ding hi. Ci-in ah hih mahmah lungdam in ah ang tam hi. Tuni in ah hih lai mun ah hong pai myo kim khat ciat na hunte uh pia in ah i khua na itna na deihna uh le Kahgen suante na itna deihna uh hangin ah hih ci bangin ah hun pia in ah sum le paite, thaute sungkhia sukkhia in ah nopnate uh pen nakpi in ah thupi om sa hi. I khua a ding hih bangin ah, i khua mite a ding hih bangin ah, i nate uh, na gelna, vaihawmna, a sum a painate uh Topa'n a mawkna suaksak peuhmah lo ding hi ci-in ah Thomas a in ah hong gen nuam ing. A diakdiak in ah khuanu khuapa a teek a khang a bang hoih dong in ah, a diak in ah na khut tak uh mu itna tawh hong len in. Kei pen hong thei khin, nitin ah hong thei lo om kha leh ka minte Mang Lam Thang, Thang Neu hi in ah, Kuang Khan Thang le Nu Ning Za Cin i tapa tum pen hi. Cin kigen phasan kha ding ei. I pen hi a zi Cin Bawi tawh, ka tapa nih tawh, tanu khat tawh hiah Malaysia khuasa in ah kong daisak uh hi cih tua khangnote in thei kei kha leh i gen nuam phapha ing. In ah hih ci bangin ah na tut ding demte uh ka muh ciangin ah tha ngah mahmah in ah, angtang in ah ka khitui bang muak uang dektak liang hi. Hih ci bang pian theih nadingin ah nungkum March kha kik in ah Kha Siangtho in ci ding hiam, ka lungsim pan hopihna khat nei in ah, Bawi Cin kiangah hopih in ah, Bawi Cin le U Tata hopih in ah, Kahgen kipawlna, Tedim Kahgen innkuan ci bangin ah limtakin ah a ding kik thei ta hiam ka cih leh ding kik thei nai lo hi. Hih bangin ah a ci ding kiam lai ci tak ciangin ah ka lungsim nuam het lo in ah hih peuhmah pen piang kei ci-in ah, tom gen leng in, Topa in ah Tedim ah makai dingte zong takin ah Topa in hong ngen in ah makai ding kuate hoih diam ci-in ah Topa in hong lah teng ci mawk in ah tua teng Topa in teelkhia takin ah ZYA Kahgente zong na tuam ding nawn ken la, hih Tedim Kah innkuan ci-in ah committee phoih ci-in ah Tedim Kahgen ZYA te tawh gawp in ah Tedim Kahgen innkuan hong piang khia, Topa i hong lah khia vision hi cih zong tua masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua mah bangin ah makaite zong Topa hong lah teng mah ahi mah bangin ah a dang teng zong thupi hi napi in, tua teng pen sim bang zong tangzang kiguan ci mah bangin ah thupi takpi in ah May kha panin hong ding khia in ah tuni ciang dong pauvanna, nawngkaina, buaina, ci bang kiselna om peuhmah lo in ah makaite zong kisutuak takin ah tut khat pawi khelkhai bangin ah thaui sadangte suk, sum le paite suk khia in ah hun peuh khia in ah hih ci bangin ah tua dingin ah a gamtat tengteng nate uh zong nakpi takin ah pahtawina pia ing. Nakpi takin thupi mahmah sa ing. A diakdiakin ah Kahgen hausapa mahmah zong tua meeting lai in zong kisam in ah amah zong hong thukim peuhmah in ah, hih bangin ah Tedim gam a dingin ah i nu i pa mang suak ahih ciangin ah maw, hausapa mahmah zong nakpi takin amah tungah zong lungdam mahmah hang. Ka pawipi om ding tak ciangin ah piakkhiatna a pia hausapa zongin ah, tua U Kai Khen tapa nin koi paka le, tua hang hi paka le, tua i nau tawh maw, amau gei he bang hang lian kim, hei, kim le hausapa in hei ci bangin ah i khua a neh bal a lam bal hi lo, i khua i tui Kahgen suante ngitna uh tua hi bangin ah sial pi te khem in ah hi zong nakpi takin lungdam mahmah hang. Le khamah in ah a dangte inn lusin mah in zong i hih theih zah in ah makaite kipan inn lusin in ah sum le pai kihanciam in ah hihte khempeuh i khua i tui i deihna hawk kikhiat tak Kahgen pen mi thupi ngiat i hihna i lahna hi mah in ah Topa tungah lungdam i kohna hi ci zong i gen nuam hi hang. Ina, tuni bel thu tampi gen kei ning, den zong lawmten ya lai hong sin pen kilawm sa ina thu bang tam gen lam kei ning ina lungdam huai sa in, lungdam huai sa in. Ina khat cia ding i theih sa mah bang ina i khua pen i pai thei lo. I pawlpi bek kilaih thei ina, i khua kipai thei lo ina, tua takteh mi khuate zong kipawlna om, takteh zong hi bang kipawlna i om theih pen Tedim Kage Innkuan kipawlna, Malaysia Kage Innkuan kipawlna le leitung bup Kage kipawlna, Global Kage Innkuan cihte Topa'n thukimte nena tuni ciang a kikalsuan to thei hi cih zong kiphawk. A diak le kena a phuak phan om dita khan hi Tedim Kage Innkuan pen thupi diak kena, hi ciang na kalsuanna teu pen Topa zong i theih ding ina deih hi hang. In makaite mahmah thupi sa in, mipite in zong pahtawi man zo lo kha thei, hun kinei lo zong kimangngilh kha thei takteh lai mun panin ah makaite zong pahtawi nang pia in cih mah tawh tua thupi mahmah uh teh cih tua zong gen nuam phapha in. Tuni in ah, gamla a nai pan a hong pai Kage suan khempeuh nakpi takin ah lungdam mah hong gen nuam phapha in. Mailam ah zong tu a bangah i kitutuahna, lungsim picing neihna, i kipumkhatnate manawh in ah, mainawt in ah, hihte cingto kemto in ah, a hoihte kem cingto in ah, hihte khahsuan lo in ah mailam ah Kage suante peuh, leitung bup a Kage suante peuh mah. Thang Neu tung panin ah mah tawh thu tampi za hang ei, wifi om lo ahih manin ah zong thei pak hang ei, kong sum bei hi cin. Tu in ah mabante zom to ni in ah, eite hih bangin Kage i kicih theihna mah tawh, i khuaitui min a kipan, i khuapianna, tangthu i cih pen hih man lian hi, tua ci hi cih lian, tuisia dawn theih nadingin a thei zo kuamah om lo a, i pianma thu tek ahih manin ah i pu i pate in a na gengen, i kaihkhop theih bangbang i Kage khua tangthu a tom in ah mah tawh a phawk theih bangin ah Pu Kham eite lakah a ham pen pawl mah ahih manin ah, aman a phawk theih bangbang in ah Kage khua tawh kisai hong gen dingin ah amah a cial hi hang. Khutbetna tawh amah muak ni ei. Tuni te kumte tam ta in ka mit in khuavak en zo pha lo ahih ciangin nuta mi mana bang ka hi. Tua pen nong theihsiam ding kiphatsakna lam hi kei cih kitelsak masa nuam ing. Tua hi in ah, ken a ka gen masak pak nuam ah nopna ah Secretary pa thugen den a sum vai, pawi tawh kisai a sum pen ka theihkhelh kei leh amah kiang tung nai lo zong hi khan cin, Bawi Cin kiang ken 10 ap veng. Tua zong hong tel gen nuam hi mai in. Tuate Singtawn Amla hong hilh. Cite pawl na teng in ah, tuate a tem hangin ah amau pen tua hun lai in ah pawi gal zong nasia pian in ah, tagah pian uh ahih ciangin Kage in ah amau teng bek kikholum zo lo khawng hi khan cin, ka pa na genteh mal lamah lal ko uh ci-in ah Kage khuamun pen na nusia uh hi. Tua khit ciangin ah kum amau ten hun pen 1830 pawl. Tua a masate ten hun pen 1830 pawl hi. Tua khit ciangin ah 1870 kum ciang kisat kik leuleu a, sangsak pawl a. Haupi khua ukpipa, Pu Za Tual, Pu Za Tual in ah Pu Suak Thang tungah na it na ngaih na sanggam na u na naute zawn unla, Kage khuamun ah va teng un ci-in ah Pu Za Tual in na na sawl hi. Tua a sawl ciangin ah, i Pu Suak Thang zong a sanggamte mah na zawn in ah, amau unau li pha in ah, Pu Suak Thang, Pu Awn Neng, Pu Tual Khua Lian, Pu Zong Khai, amau unau li, a pa uh Pu Za Tual, ahi lo, Lam Dong, Lam Dong ta pasal li pha in ah, tua tengin Kage khua na zuan kik uh in ah Kage khua na om uh hi. Tua khit ciang amau teng bek cing thei lo, khuasat i cih pen, tangko ding, siampu ding, ahih kei leh siksek ding cih ahi zong, a tuamtuam khuacin theih nading bek hi lo in ah sep ding bawl ding om ahih manin tua teng a sem dingin amau pawl na zawn in ah pawl a zotna uh sungah Hisan takah khuasat pupi teng banah a cial uh beh tuamtuam phung sung, phung tuamtuam sung panin maw, a na cial uh hi in ah, Samce beh panin ah, ei sungah a thei ngei om lo ding, a khangam Pu Kham Suak na la uh hi. Tua khit ciangin ah, Pu Kham Suak khit ciangin ah, Lian Zaw beh sungah Pu Hau Vum na la hi. Tua khit ciangin ah, kei i nu i nunglam a pa Sian Lun, Lian Zaw te mah hi in, Sian Lun, Sian Lun i pa Pu Lam Ngul tua ei khuate in thei kim ding, Pu Ngul Lui i cihcih pen, tua Pu Ngul i cih pen lo kuan in ah, lo a kuan cianga sun tawntung uh a zui in ah, i Pu Ngul Lui ah mausia na leng in, aman kantan zo lo. A tate ka nupa pen Pu Sian Lun, a zom pen Tuang Za Nek. Zekai khat i gen ciang Pu Nek Zia i cihcih pen, tua Pu Nek pen ka pu no hi. Tua tegel, a ta tegel samsam in ah, Sian Lun aw ci leng pangpot, Tuang Za Nek aw ci leng pangpot, pangpot a cih teng kidawng lo a cihna maw, pai lo a cih. Hi in ah, tua san takah, mausia i cih pen khangvat kiamvat hi lel in ah, a ngakngakte khuamial lamte kiam in tuate aman inn zuan ci ni. Tua hi in, tua teng na cial uh in ah, hih teng tawh khua na na sat uh hi. Tua khit ciang den ah a masa ka gensa sungah tawmkhat kong tuipian kik nop a pen, khuasat pupi teng pen, Pu Suak Thang i cih pen, a khak a suan pen, tu laitakin hih san takah i gen pak theih ding, Kap pute hi. Ahi ven cin Kap pute i cihte huam hun ta ve. Tua hi ven cin, tua khit ciangin ah, Pu Awn Neng kici leuleu pen kote pu hi. Ko ka cih ciang kei bel sanggam pasal nei lo, kei bek hi. Hih san takah kong gen theih pak ding ka pa Piang uh leh ka pa Lun uh maw, kote hi. Tua Pu Awn Neng khak le suan pen. Tua khit ciangin ah, Pu Za Tual leuleu. Pu Za Tual i cih pen tu laitakin amah hing nawn kei ven. A thei tampi om ding, a om lote lakah zong a thei tampi om ding. Lawibual ah U Dai Suan Thangte maw, a zi Khup Khen Cing om lai. Tuate hi. Tua khit ciangin ah, a lina Zong Khai kici pen, a khak a suan pen Pa Pau Khai Za Paute hi. Pa Khup Zam Khupte maw. Tua teng bang hi. Tua in i Pu Lam Dong ta pasal li sungah tua teng hi a, a khak a suan, ka gen sat pawl i ci deuh diam hi ung. Tua hi in den a beh le phung tuamtuamte in na pawm in ah, tua lo kal a dang khempeuh mun dang pen in ah, it le ngaih tampi takte in zuan in ah, hih sungah kong gen khak loh, ka gen panin ah beh le phung tuamtuam zong om kha ding hi hang. A yang hun sawt ding le kicing sa lo ka hih manin ah, a dang teng pen, ka gen a zi nei in a om suak cih khawng maw. Tua khit ciangin ah, ka gen pen lo khawh singpuakna zai ahih manin, an zong piang ahih manin, gam le lei ngaihsutna tawh pai hong teng zong tampi tak om ding hi. Hih sungah i gen khak loh, hua ka gen a, a khuasatte tawh a teng khawm mi tampi tak om lai cih zong gen nuam hi hang. Tua teng tawh khua khat a suak hi. Tua hi in, hih teng ka gen khuavai ah hih teng khit ciangin ah bang om lai hiam cih ciangin ah, ka gen khuamin, ka gen a kicih pen, a kiphuah pen, a bang hanga ka gen kici hiam cih pen a thei ki-om mahmah lo. Hih san takah a masa hong hil amlate tawh, singtawnte in zong na thei lo mawk hi. Tua ahih manin ka gen pen bang hanga ka gen kici ai tam cih pen, kei hausa ka sep lai in zong, meeting ka kahte mi ne mu pan dong thei zel in a khua khua hausa teng dongin, na ka gen khua uh pen bang hanga tua ka gen kiphuak zenzen hiam cih zong dong zel ahi ve. Ken bel ka phin nading thei tuan keng in, ko ka gen khua pen lui tawdop pek a om in ah, thahpuang nuai hi in, Ko a dingin ka pai to uh teh thathak tawh kipai ahi hang, a gamla pan a hong paite in pai to haksa mahmah. Ka khua pan un Thahpuang pawn ciang pen lamkawi 47 om ci ka hi. Tua lamkawi 47 teng khum nadingin pen haksa mahmah. Ahi cianga kah tangtang a kikah to. Kah tang ka cih ciang maw, khitui luanga kah tang ka cihna. Kah tangtang a kikah to hi in. Tua kihuahna hi in Uming kah gen kituihna pen cih khawng a ken mawkphi kai ve. Ahi hang tua zong hi pah tuan kei. Hong kidong ahih ciang khat gen ding. Siampute i natna khat va ko leng khat tete i ngawh ve. Tua dan piang hi lel ziau. Tua hi in, ahi zongin hih sana dina kong cih kah gen khua a sat kikte pen tua hun laitakin Mangkangte in i Khamtung simin ah, Khamtung bek hi lo i Tedim gam simin ah, tua laitakin ah hih kah gen a kisat kik pen haupi a dingin khuakeh kici. Khuakeh suak maw, khuano khat ci mai ni. Tua ahih manin tua Mangkangte in tua khuano khat sat tawm ding pen phal lo ahih cianga, thuk lai-ah nong na dawn ding uh, thuk lai-ah nong dawn kei uh leh na khua uh ka haltum ding uh, phungsuang kisansak ding hi, ci ahih mana pute pate in hi a khuasakte in na na dawn in, lamkal ah zong amau zong kikumkum in ah, tun Mangkangte in kah gen pen bang hang kah gen kici hiam, i ci kha ding a, dong ngel ding ahih ciang bang i ci tam ci-a kikumkum in ah, bangbang leh dotna zenzen neih uh leh kah gen ci ni ci-in ah, amau teng na kithutuak in, na kithukim in ah, kah gen in Mangkangte kiang zong na pulak khin dan ahi. Tua khit ciang tom gen ning, Mangkangte in tua kah gen khuakip nadingin laipi khat na pia uh. Tua laipi bel amaute in lai zong na thei nai lo hi mai in cin, koi ciang tung hiam zong thei lo. Tua ciangin ah kah gen khuakip kici in ah, a teng khempeuh nuam takin a kiteng thei suak cih hi ciang thu masa in ah gen nuam hang. Tua ciang ciang. Tua le tua khuakip a kingah ciang bang thu piang hiam cih ciang, hausa ding kisam. Tua hun laitakin pen hih hausa, hih khuasatte pen amau dena unau pasal li ka cih teng pen Buansing hi. A beh uh a phung uh pen Buansing ahih manin, tua laitak hun a Buansingte pen a inn luah uh pen u zaw na hi loin nau zaw in inn na luahsak uh hi. Tua cianga tua nau zaw in inn luahsak khua bang khat a sat laitak un, Pu Zong Khai, Pu Zong Khai pen Tuaizang a om lai. Tuaizang i cih ciang i theih pak ding Thawngteng Mangte i leicial, Haupi khuataw lam ah maw. Tua san a om lai, i Pu Zong Khai pen a nau tung pen tu om lai. Amau Mangkangte in khuakipna a piak ciangin ah, khuakip hi ta ahih manin tua tak a hausa na kiguang un ci ahih manin ah, a hausa ding om lo. A inn luah ding pah, a innpi pah huam ahih teh tua pen la thei uh in ah, hausa na semsak uh hi. 1870 panin ah, Pu Zong Khai in ah hausa a sepsak uh, hausa a ngah cianga, 1870 panin ah bang ciang sem hiam cih teh 1935 ciang hausa Pu Zong Khai in hong sem hi. Tua Pu Zong Khai in hausa a sep sungin amau Sukte tawh a na kithuahthuah ahih manin ah siah le bung i cihte pen, Sukte in na pia in ah siah kaihna na nei lai hi. Tua khit ciangin ah 1935 ci leng 36 panin ah a tapa Pu Dong Za Lian in ah, sem leuleu in ah 1948 ciang sem hi. Tua zong a tapa in zong siah tung siah pheite tawm khat zom lai hi ci. Tua khit ciangin ah, kum 1949 panin ah, Pu Gin Cin Thang Samte beh tua in pen 1959 ciang sem hi. Tua khit ciangin ah, Pu Gin Cin Thang khit ciangin ah, Buansing beh ahi Pu Khai Za Pau in ah 1960 panin ah 1972 ciang hong sem leuleu hi. Hih Pu Khai Za Pau pen bang ciam cih leh hausa a sepna panin a tawm khat, a za khangto i ci diam aw. Khawk uk kici in ah khua 14 a uk. Taklam panin ah Gamngai khuakhen a Haimual kikal khua 44 ukin Khawk Uk a kici i sem to hi. Tua hi in ah hih Pu Khai Za Pau khit ciang leuleu in ah, Samte beh mah ahi Pu Sian Khua Pau in kum 1973 panin ah 84 ciang kum li, kum li a kikhek hi in ah budget thum i ci diam aw, kum 12 sung i sem hi. Tua Pu Sian Khua Pau in hih hausa a sep sungin bang om hiam cih ciang, ka gen a dingin ah Zolai tan 400,000 kumpi sung pan hong ngahkhia in ah, tualpi zong kisam ahih man tualpite zong hong laihsak in ah, tualpite sangte hong lamkhia hi. A sung khat, a sung lem lai. Hih Pu Sian Khua Pau khit ciangin ah Pu Puang Khan Thang Buansing beh in kum 1985 panin ah 88 ciang hong sem leuleu hi. Hih Pu Puang Khan Thang khit ciangin ah Pu Hau Cin Suan Buansing beh mah ahi, 1989 panin ah 92 ciang hong sem to lai hi. Tua khit leuleu ciangin ah, Pu Hau Cin Suan khit ciangin ah Buansing beh mah ahi Pu Thang Lian Pau in 1993 panin ah 2000 ciang hong sem to hi. Hih Pu Thang Lian Pau khit ciang leuleu in ah Lian Zaw beh mah ahi Pu Lang Hau Kap in kum 2001 panin ah 2006 ciang hong sem hi. A sawmna ah hih Pu Lang Hau Kap khit ciangin ah Pu Gin Suan Kham in 2007 panin ah 2030 ciang hong sem leuleu hi. Hih Pu Gin Suan Kham in hausa a sep sungin ah Haupi le Kahgen kikal taiguk a pha, tua kikal pen saikel lampi bawl ding ci-in ah tangpi tangta tha tawh, ama hanciamna tawh tua kikal saikel lampi kito in ah tu ciang dong nuamtakin sun tawh zan tawh kipai theisak hi. Hih sungah bang om lai hiam cih ciangin ah, Pu Gin Suan Kham in ah hih hausa a sep sungin ah hih lampi tawhna a senpi theih nading, a pi le theih nadingin ah huhna va ngen a, Kawlpi ah paisuk in ah tanau pawlkhatte tungah huhna va ngen hi. Tua huhna pen kua teng tungah kua'n pia hiam cih teh Pa Thang Pau Kawlpi 20,000. Tua khit ciang Nah Nuai ah, dal tua gen mah un. Nah Nuai panin ah Thang Tung Mang in 10,000. Tua khit ciangin ah Pa Pau Lian Khai in 10,000. Tua khit ciangin ah kei tanu Man Lian Cing i a innpipa Pa Nang Thuam Khan Nang in ah 10,000. A kigawm 50,000 ngahkhia hi. Tua khit ciangin ah, hih lam kitawh ding ma in ah, hih a Kahgen a om pai thei zel Pak Lapa Tan Thawn Senpa kiangah khatvei ka gen a, bangbang le sia zi aw, nang zong nong paina nuam ding saikel lampi tawh sawm ung. Tangtha tawh kisem ding ahih manin ah huhna nong piak kul ding hi ci-a ka gen ciang, khatvei peuhpeuh a kisep ciang pai inla gen in ci a. Tua le Tedim ka pai khat ciangin ah Thangpate sai-ah kimu lian in ah, sia zi, hua hun a kong thugen pen tun ka mite gamgi lui-ah giak ahih manin, a sa ei ding om lo a, nek ding dawn ding kisam ahih manin antang la kiciang venvan ahi ve a Thangpate in ah. Ip thum leisak in ci ka ve. Ip thum leisak in ka cih teh ip thum bel ukatha pa tam lo deuh in ip nih leisak ning ci-in ah, tua hun laitakin ah ip khat pen 18 khawng a man hi. Tua in tua teng tawh i gawm ciang kei i muhkhiat khempeuh pen dangka tang in ah 85,000 bang cing hi. Tua laitakin ah bang teng kisem hiam cih ciangin ah hih lampi a senpi a pi le theih nadingin committee nga phoih in ah Pa Thang Go Suan Thang mah tawh ka nih un kikum khawm in ah, committee i phoih kei leh ei hi den zo kei ni ci-in ah committee nga kiphoih a, tua committee ngate sungah a ukatha dingin tu laitak a hausapa Sawm Mang seh ung. Tua hi-in ah hih ka sum muh teng sungah Sawm Mang in hausapa in bang ci hiam cih leh, Pu Kham aw, na gimpih, na tawlpih, na sukpai, na topaina ah an le tui zong kisamsam ding a, bangbang le nang a dingin 10000 khenkhia ni hong ci. 10000 khenkhia ni hong ci in ah, hih 10000 pen khen kei ni. Ken sum ka zon laitakin ah kei a dinga zong hi lo a, lampi sep nadinga zong ka hih manin a vekpi in kem inla na hih theih bangin zek in, ci lian in ah amah hi awk ni 10000 mangkhut zongah sumte antangte ka ap hi. Antang zong tua sanah ip nih om ahih manin puasak in ci ka hi. Tua teng khempeuh citak mahmah ahih manin ah ken vaihawm dang hawm se lo in ah a manna khempeuh vaihawmsak in ah gelsak in. Hih santak a hun sawt lo lawmlawm ding ka cih man hi kei leh tua hun laitak a tua i nek i dawn dan mah a sum pia pai pia teng khempeuh sazian a tisei in ah kei kiang om siset hi. 2000 pia om, 3000 pia om, 10000 pia om. Ankam lum tua zah, lum khat pan lum 10 cih bang nakpi takin kihanciam takin ah sum le pai kipia a, tua teng khempeuh pen sum tang ka gawm uh ciang teng 2 bang cing hi. Tua hun a teng 2 cih pen tu a teng 20 zah bang a, a kizang thei dan hi. Kizang thei mahmah hi. Tua bang teng tawh tangtha tawh lampi i sem a, tua lampi pen i piang thei, Pasian in thupha pia in i piang thei suak ci ni. Tua hi in hausa a sem teng le hausa a semte a huh hiah sawmmang mahmah zong a tungah nakpi tak ka lungdam mahmah hi. Tu dong a man a thei lai tam thei khinkhian ding hi. Tua hi teh bangbang hi le den a, Paupi cih mah bangin a na khempeuh khat bekin hih theih om lo a, i kipawlkhop a na khempeuh i sep ciang tuni dong i cycle lampi pen a kizang thei lai liliai hi cih gen nuam hang. Tua hi in thungetna mahmah zong nakpi takin kinei a, thungetna tawh zong kisem hi. Pasian in hong huh lo hi leh mihingte sepna pen bangmah a thupi khat zong om lo hi. Lai Siangtho sungah mite in bangbang a gel zong Topa deih bangin piang ding hi cih Paunak sungah om bangmah in ah i gelna i sawmnate khempeuh Pasian in thukinpih a, tu ciang dong kah gen tate kipawlkhopna cih nangawn ciang dong Pasian in tungtosak hi. Tua hi in bangbang hi ta leh hih teng khempeuh a gen thei dingin le a zate in a za thei dingin Pasian in tunin hih tengah ei a dingin ah thupha hong pia. Kei i khit ciangin tu laitakah hausapa sawmmang pen amah hi. 2013 pan a man sem in tu ciang dong sem. Tua le ama sep sungin ah bang teng ngah hiam cih ciangin ah i sang teng bok mang ding hi ta i ciang cin kumpi tung pan sang hoih mahmah khat lamkhia in ah tua sang pen i khua kizang man lo hi. Bang hang kizang lo hiam cih ciang i khuasiat in hong lap a, 14 kum kim khawng, 13 kum kim khawng hi khan cin tua pen a hoih sitset sang khat lamkhia in ah a mawkna in kinusia hi. Pammaih mahmah ci ni. Hih santak a tu mahmah in ka muh pa ka manzaihpa zong nakpi takin ken lungdam huaisa nuam mahmah hi. Zingkhawng ciangin ah manzaih lo hi lehang, video khawng zaih lo hi lehang, hihte pen tuni tawh a veikhawm ding hi a, khatvei ciang mu kikkik ding, khatvei ciang en kikkik ding, kuamah tekin thei ding. Tu laitakah a om lo den a, a paupau Thangneu bangin ah khatvei teh mu ding ahi ve. A mittang tawh mu ding. Denin bel gamla pek panah hopih ahih hang khatvei teh tukhawm khawikhawm a kiho dih ciangah thupi mahmah hi. Tua bangzah takin ah i siam a i thei zongin ah hih video khui tawh la lo hi leng tuate piang thei lo ding hi. Amah video khui i laksak hi a, siapa amah zong nakpi takin ah lungdam huai ka sa hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua hi in ah genkhelh zong tampi om kha thei ding, a kisam zong tampi om lai hi. Ahi zongin bangbang hi ta leh tuni pen hun tampi tak om ahih manin hun deih khempeuh gen ngam lo in ah, a kilawm le a kisam velvel teng kong gen hi in, i genna khempeuh genkhelhte Topa'n thupha pia zaw hen la, i gennate sungah ei kah genna ding a kimang thei, a kizang thei sunsun a om leh thupha Topa'n hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang ei, hausa sem lui maw taw, khuasat beh sung pana a dam lai Pu Kham Tum panin ah i khua i tui le i gam i lei tawh kisai theih ding a kilawm tampite ama tungtawnin thei in za ahih manin ah lungdam mahmah hang. Amah zong Topa'n cidam khansauna thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Pasian min phatna lam a pai ni in ah, hih i gambup level a Topa'n hong zatsak Esther Nunu hi. I phat ding i Topa le Topa min hong phatsak ding a tanu khutbetna tawh muak ni. Tuni-in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian minthanna ngah masa ta hen. In ah ei Kahgen khuate ki-it kilem in ah pumkhat i suah leh i mailam ding hong nuam ding a, Topa in zong thupha hong pia in ah i geelna khempeuh hong tangtunpih ding cih tawh tha la khawm ding hong zawn nuam ing ei. Khawm ding, nuam le nuam khawm ding. A siapha thuak khawm, dah le dah khawm ding, nuam le nuam khawm ding. Lungdam ei. Lungdam mahmah hang, i phat Topa in minthanna khempeuh tang hen la, i phatna tungtawnin a za ngai mimal kim le Topa min hong phatsak a tanu Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah bawi bek a bawl hi loin a nungta Pasian a um a pia vive hi ta ahih manin ah Pasian kammal tawh tha hong pia ding a nasem Siamah Dim Bawi hi. Lawibual Tuiphum ah pastor sep laitak hi. Amah zang ding Kha Siangtho Pasian le a tanu khutbetna tawh mawk ziahziah ni ei. Halleluiah. Ei, lungdam ei. Halleluiah. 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 I biak Pasian minthanna tang ta hen. Amen ci ziahziah ni ei. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna tang ta hen. Guai, i Kha Siangtho lo tawh en bangmah hih thei ngiat lo i hih manin ah Kha Siangtho Pasian in na hong sep nadingin a sam nuam hang. Nunu, Esther Nunu, hehpihna tawh hong pai kik aw. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kipua in aw. A kiugaw nuntakna hong lawng aw. A kiugaw nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong zuang. Guah bangin hih munah hong, khat vei lai, Lau Kha Siangtho aw. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kipua in, mi kim tungah hong kipua in. A kiugaw nuntakna hong lawng aw. A kiugaw nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong zuang. Guah bangin hih munah hong zuang aw, Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi kei, nang lo in bangmah hi kei, Kha Siangtho aw. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi. Lau Kha Siangtho aw. vekpi in ah Kha Siangtho in hong lawng in ah, tuni kah gen innkuan in ah amah biakpiakna i luina ankuang i umkhopnate manna nei khat teitei ei sungah, ama sungah phattuamna khat teitei i ngah ciat nading i vekpi in ah ki-apna nei ding hi hang. Halleluiah, amen. Halleluiah. Kha Siangtho Jesu min tawh muak ngiat ung ei. Oh, halleluiah, Topa, nang lo in kote hi thei lo. Nangmah makaih lo in kote lawhcing to thei lo, Topa. Oh, na sathau nilhsa hi, na kammal khat le sathau hong nilhsak in, Jesu Siangtho aw, nangmah muak ung ei, nangman mun hong la aw, hun hong la aw. A kipatna panin a tawp dong Topa vai khempeuh nangmah in hong la in. Ka nuntakna khempeuh na khut siangtho sungah Topa Jesu min suang ki-ap ung Topa aw. Amen. Lungdam ei le tukik ni. A masa pen in ah bang lungdam ka hiam cih leh, i Topa in ah ama hong hotkhiatna, hong gupkhiatna, laigil gupkhiatna hong kitelsak ahih manin i Topa tungah lungdam ka ko uh hi. Tua bek tham lo in ah Zomi in Topa in hong piansak Topa tungah lungdam ka ko hi. Zomi sungah kah gen mi in ah Topa in hong piangsak hi, Topa tungah lungdam ka ko hi. Kah gen mi ka pian theih nadingin ka pa Thawng Za Kham le ka nu Ngai Hen Niang sung pan Topa in piangsak ahih manin ka nu le ka pa hangin ah Topa min ka phat hi. Tua bek tham lo in ah tuni in ah hih bangin ah pawi i bawl theih nading, lungdam ko in ah ankuang umkhawm in ah amah biakpiakna i neih theih nadingin ah a vaihawm khempeuh tungah, amau tungah Topa in ah thupha hong piaksak hen, amau hangin ah lungdamna Topa tungah ko hi hang. Tua bek tham lo in ah, Pasian nasem tampi tak i phakna sungah kei bangmah a kician lo, a gina lo penpen hun zang dingin ah hong seh uh ahih manin ah hong seh khempeuh le i biak Pasian tungah lungdam ko ing. Topa minthanna tang ta hen. Lungdam mahmah ei leh, bang hang hiam cih leh khat Topa tung lungdam ko nuam lai ing ei. I tenna kah gen Topa in ah min hong cimsak kei leh. Halleluiah. Hih lai munah Tedim tang dungah kote tawh a kibangin ah pawi kibawl thei lo ding a, kei bang diakdiak bangmah thei lo phadeuh, ka nungak no lai in ah khualamah thumvei khawng, sigal khawng in ah, ngaihhawh khawng in ah, va pai ngei bek ing. Tua sim loh pen tua lai ko khanpih ci neng hiah lawm nangte pawl khawng mate, Haukapte cih dan, Ginlunte cih dan, ko gual lam hi in ah, tua lote a khangthakte pen ka theih tawm lua e. Ka theih tawm bek tham lo a, dena i Nunu bel, U Dimte, U Langliante ta hi thei. Denin langsa masa tegel bang kua hi a ci in ah, U Liante ka dot leh, Khambuite nuai ve ci. Sanggam mel mak a cih taktak maw, ka sanggampa tanute nangawn a mel vua thei hiuhiau a hiang kua ta cih ka theih loh tam lua. Hausapa zong mumu thei thei napi in kua ta hiam cih lian thei lo. Kua hia ka cih leh, Khanvung tanuai ve. Ka sanggampa, ka sanggamnu tapa nangawn a mel mak haih kai ve. Bang hang hiam cih leh, khuasung khatah i ten hanga i kikawmna haksa mate, pawlkhat hi lo. Tua hanga pen i kitelna tawm ahih mana, hih bangin ah pawi i bawl theih nadingin Tedim khua sungah Topa in hong tengkhawmsak ahih man Topa min ka phat hi, Topa minthanna tang ta hen. Ei, sanggam u le nau nangawn a tel lo nu hi in ah, kong hopih khialh khawng amah le mawhmai nang pia un ci gen ngei leh. I thubulphuh pen i vekin khatvei simkhawm na kimu zo na. Ke Late nambat 133, tang 1 pan tang 3 hin a kitom lak hi in ah, i vekpi in ah mutu simkhawm ni. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam? Tua hi in ah, makaite in a teel uh pen kipumkhatna, mate kipumkhatna, Tua hi inah ken zong tua mah tawh kizawi tawn inah Johan a lian 17 a neu 9 pan 11 dong simsuk ning. Johan lian 17 a neu 9 pan inah 11. Amaute adingin thu ka hong ngetsak hi. Leitung mite adingin a hong ngetsak hi loin, keima khut sungah na hong piak mite nangma mi ahih manin tua mite adingin a hong ngetsak ka hi hi. Keima neih khempeuh nangma a hi a, nangma neih khempeuh keima a ahih manin tua mite hangin nangma pianzia ka neihna hong kilang hi. Tu-in nangma kiangah kei a hong paita ding ka hih manin leitungah ka om nawn kei ding a, ahi zongin amaute om lai ding uh ahi hi. Tua ahih manin a siangtho ka Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat ahih nadingun na vangliatna tawh hoihtakin na kem in. Topa in sathau a nilhsa ama kammal a thakin i tan ciat a dingin Topa in a thakin sathau hong nilhsak kik ta hen. Topa Jesu in a van kah ma in a nungzuite ading, Pasian in a khut sungah a piak ama mite adingin thu ngetsak hi cih hih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Kuate ading hi lo ci a le, leitung mite adingin thu a ngen hi keng. Kei khut sungah nong piak keima mite ading bekin thu ngen ing. Nangma ate pen keima a hi a, kei ate pen nangma a hi. Ei pen pumkhat hi hang. Ei Pa aw, a siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin thu um mi ahi, mate, kah gen tate khempeuh a pumkhat theih nadingun nangmah in na kem in. Halleluiah. Halleluiah. I kipumkhat theih nadingin leitung mi i etna tawh, leitung mit tawh leitung mi hi hang. Ahi hang Pasian in nang le kei amah Honpa le Gumpa i san khit ciang leitung mi hong ci nawn lo hi ve aw. Keima mite hong ci ta hi. Ka tate hong ci ta hi. Tua ahih manin leitung mite adingin ken thu ngetsak lo. Kei khut sungah nong piak ka mite ading bekin thu ngetsak in, amaute pumkhat hisak in, Topa in ci hi. Halleluiah. Tuni-in leitung mi hi keng ci leng, hih pam khawngah kei leitung mi hi keng va ci leng, mi in lamdang sa ding. Zong hong kizahpih ding e, nang koi pan hong pai hong kici ding hi. Mite, nang Judah maw hong ci lai ding uh e, mite. Ahih kei leh nang ganhing maw hong kici ding. Ahi hang kha thu tawh et ciangin Topa Jesu Honpa le Gumpa in a sang khempeuh pen Topa in leitung mi na ci nawn loin ka mite, ka tate ci ta hi cih tua pen gen nuam hi hang. Tua ahih leh leitung mi le leitung mi lote bang hang koici kilamdan a hiam cih pen gen nuam hi hang. Leitung mi, Pasian leitung mi a cihte pen leitung bei le amau koi ah pai ding? Leitung a luah lai dia? Leitung bei le leitung luah ding om nawn lo ding ven, leitung om nawn lo mate. A tawpna amau koi teng a pai ding? Meikuangpi sungah. Luka sungah mihaupa le Lazarus tangthu a thei lo kuamah om lo ding hi hang. Mihaupa le Lazarus pen Pasian muhna kibang lo. Mihaupa pen hau mahmah hi. Maw, a neihsa zong gai lo. Nisimin ah puan thak laih den laih den hi ci. Mizawngpa pen Lazarus pen meima tawh kidim, natna tawh kidim, a meimate nangawn bawl zo zo lo, zato kah zo lo, zatui lei zo lo in ah, uite in ah a meima naite liahsak. Mihaupa i an nengkia, sabuai tung panin an nengkia ngak bek in ah mihaupa in ah a kong-gi ah kikoih den hi, ci zen ahi. Ei muhna mihaupa pen mi hampha lua, hampha cihtak a hampha hi maw? Mizawngpa pen hehpihhuai mahmah hi ve. Ahi hang Pasian laitan hun a cin ciang a nih un hong si hi. Hong sih ciang mihaupa pen koi ah tung? Hell sungah tung ngiau e. Mizawngpa pen vantung gam tung ngiau hi. A hauh mana hell sungah tung maw? Hi ngiat lo hi. A zawn manin ah Lazarus vantung gam a tung maw? Hi lo hi. Mihaupa a hauh mana hell sung a tung hi lo. A nuntak sungin hau ta le zawng ta le Pasian na um lo. Mizawngpa in ah a zawn man hi lo, a hauh loh man hi tuan lo. Pasian na um ahih manin ah amah pen vantung gam tung hi. Tunin i dinmun ciatciat panin, ei hihna ciatciat panin Topa Jesu honpa le gumpa in i san le ei a dingin vantung gam. Halleluiah. Kuaman kuaman thalawhsak thei ngiat lo hi. Tua leh hell sung thu themkhat en ding deh ing. Mihaupa pen hell sung tung ta. Hell sungah, meikuangpi sungah, hih lam pai leh meisa, mei in hul. Hih lam pai leh mei in hul. Khedap zong bulh lo, mei-am sik kha, mei-amte hong leng hong belh. Sa luai, sa luai, ka diangkeu luai, ka diangkeu luai, ka gilkial luai, ci a tautau sim lo. Ama sep theih bangmah om lo. Gim luai ngei, hong honkhia vo, ci a ot ot ding sim lo, ama sep ding om lo. Cikmah hunin amah kihonkhia lo. Topa Jesu a gen, Topa Jesu in ama hun lai-a a gen pen tuni dong tua mihaupa suakta nai lo hi. Suakta hi cih lai a kisuahna khat zong om nai lo hi. Tua bek tham lo in ah hong tung ding hun tawntung tawntungah amah om suak ding hi. Bang hang? A nuntak lai-a Pasian a na up loh kiau man ahi hi. Tuni-in ah i nuntakna zong kibang kei thei inteh. Nuam a sa deuh zong om ding, haksa a sa deuh zong om ding, a lungleng zaw deuh zong om ding, mate. Leitung ci le sa tawh etna. Ahi hang Pasian muhna ah mihau penpen kua ahi tam? Pasian muhna ah leitung mi a cih kua teng ahi tam? Tang le tahum pokhawm zihziah in. Nasemte in Topa aw, a tang teng, a tahum teng va botkhia nung a cih ciangin, tahum teng botkhia nai kei un. Tang tawh pokhawmsak photphot un. Bang hang hiam cih leh tahum botkhia leng a tang tawh botkhawm kha ding hi uh teh. A gah ciang, a guih ciangin tang teng hong at un, nak ah ansa lam koih un. Tahum teng at in ah lom hen unla meiphual sungah khia un, ci ding hi. Tua leh ei pen i taltang tungah, ei nang gupna ngah khin cei, ei nang Pasian ta suak khin cei, ei nang suak nai kei cei cih a kithei khat zong om lo hi hang. Tuni in ah ka lunggulh penpen bang hiam cih leh, kah gen tate, kah gen suan le khakte, mo khakte i suan le khakte a kipan khat zong kisit loin vantung tuuno laibupi sungah i min a om kim ding ka lunggulh pen hi. Tua lo in ah kah gen tate, hell sung khawng a pai haihai om leh na lo ding hi ve. Lalnunsang mangmuhna sungah hell sung haksatna tampi tak, tampi tak ki-at hi. Sasa lo mahmah, sasa lo mahmah uh hi. A tawpna khat bang, bang ci hiam cih leh, sasa lua, nasa lua, mate. Tua bek tham lo in ah, Neisa bek hi lo maw? I mawhna tawh kizui in ah than si thei lo kipia ding hi. Than i cih pen ballung mu ngei ciat ding hi ve. Ballung dan hi in ah tua thante khat in ah mi khat bawl sia leh ci. A guh a tang pai let in a vut seuseu hi. Tua than in a bawlsiat ciangin meisate pen amau a din bangmah hi lo in ah, na sa lo mahmah, na sa lo mahmah uh ahih ciangin a kipek ngeungeu bek uh hi ci. I mawhna tawh kizui in than nangawn hong kikhen ding hi ci. Tua a mangmuhna sungah khat bang India mite Kalate in a min zong ki-at in ah, tua pa pen damiah bu, mi tam that lo mahmah ahih ciangin ama ngah ding than pen tutpha dimin a kisung meimai hi ci. A mangmuhna sungah mangmu nu in ah Topa Jesu kudai in ah hehpihhuai sa lua, leitungah na pai kik ciangin ah hih mipa na hih na gen theih leh va gen in. Gupkhiatna thu va gen in, ka tatkhiatna thu gen in, ama thuak ding pen haksa lo mahmah ding hi. Na lo mahmah ding, thuak zo lo ding ahih manin hehpihhuai lua hi ci-in Topa Jesu kudai a khitui luang hi. Amah banga a thuak ding mi tampi tak ki-om ding hi. Ei teng zong mate, ei sungah Topa Jesu kei tanga si hi, ka mawhna khempeuh kei hong puakkhiatsak hi. Ka mawhna khempeuh hell ka tunpih ding, meikuangpi sung ka paipih ding, ka mawhna khempeuh Topa in lakkhiatsak ahih manin ah tu-in ah kei Pasian ta hi ta ing, mawhna dan thuak nawn lo ding hi ci a um khempeuh pen tua mawhna dan ahi meikuangpi le thante tawh Topa in kipaisak ding hi. Tua i upkhak kei zenzen a le maw, na hehpihhuai ding hi ve. Na lo ding, na lo ding. Bang hang hiam cih leh kum khat bek hi lo, kum nih bek hi lo, kum 10 zong hi lo. A bei thei lo hun, a bei thei lo hun ding pen ngaihsut zawh hi kei. Tua ahih man nang le kei i nuntak lai-in Topa Jesu Honpa le Gumpa in i san ding pen nambat khat in ah koih ding hi hang. Kei tangin Jesu si hi. Kei mawhna khempeuh ama tungah suan in, Kalvari mual tungah ka mawhna khempeuh hong kilhcipsak in, si-in kivui-in ni thum khit ciangin gualzawhna tawh thokik hi. Ken um ka hih manin ka si hangin ama thawhkik bangin kei zong thokik ding hi, ci-in ah a um khempeuh Topa in ah ka tanu ka tapa ci-in ah hong sang ding hi, cih tua pen gen nuam hi hang. Johan a lian 1 a neu 12 sungah, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mi khempeuhte tungah Pasian ta cih theihna thu a pia hi. Topa Pasian aw, Adam le Eva panin ka luahsuk mawhna hangin, ka lamtawm mawhnate hangin ciamsiatna ahi a bei thei lo meikuangpi sung a tung ding ka hi hi. Ahi hangin nong itna lian lua ahih manin ka mawhna khempeuh kei tung panin hong lakkhiatsak in, nangma tungah suanin kei tangin mawhnei mi nong suak a, Kalvari singlamteh tungah kei tangin nong si hi. Gualzawhna tawh ni thum ni-in hong thokik Topa, nangma hangin lungdamna min kong phat ahi. Nong tatkhiatna um ka hih manin na tanu na tapa dingin hong sangin, Jesu min suangin kong ngen hi. Amen. Halleluiah. Pasian ta suak khin ta hang ei. Lungdam in ah Topa tungah khutbetna pia ni ei. Lungdam hang ei maw. Tua leh Ulian, hehpihna tawh hong dawng o. Ulian in ah eng thawng suh sei in nei maw nei lo? Innkuan lai nei. Eng Thawng Sut Saye na i a makai kua Eng Thawng U Si, Mang Khan Lian, Eng Thawng U Si. Tua le na Eng Thawng Sut Saye sungah kua teng a min kikhum? Na zite, na tate, na innkuanpih teng. Tun ei kua ta? Pasian taitai ve. Kei tanga Jesu si cin um khin i cianga Pasian ka tanu ka tapa hi cin ciamteh hi. Tua i khit ciangin ah vantungah tuuno laibu i cih Pasian Eng Thawng Sut Saye khat na om ahi ve. Pasian tanu, Pasian tapa i hih khit nungsang tua Eng Thawng Sut Saye ah i min Topan hong khum kul hi. Amen. Topa Pasian aw, na tanu na tapa dingin hong sang khin na hih manin vantung tuuno laibu, na innkuan laibu sungah ka min hong khum in. Jesu min suan kong ki-ap hi. Amen. Kipsakna khut beng ziazia ni. Halleluiah. Hun pen hun thum a kikhen in ah, hun thum cipak ni in ah, Thuciam Lui ci-in ah Mosi te, Adam te, David kumpipate mate, kamsang tuamtuamte ci ni. Topa Jesu hong pai masiahsiah a hun pen hun lui, Thuciam Lui kici. Tua pen direct a amau Pasian in ah mite zangin ah, Pasian in na sem. Tua hun khat a bei khit ciangin Tapa hun ci-in, Tapa pen kua le? Topa Jesu. Topa Jesu mihing banga hong piang in ah hong suak in ah, nang le kei a dingin ah na hong sem in ah hong si in hong thokik. Hong thawhkik khit ciang bang hi? Vantungah Pasian kiangah kahto kik, kila to kik hi. Tua khit ciangin ah Pasian Topa Jesu in bang ci? Dah kei un, kei ka paikhiat hangin ah note hong huh dingin ah Huhpa Kha Siangtho kong paisak ding hi ci-in hong kamciam in hong pai takpi. Bang ni hong pai? Pentecost ni hong pai. Amah pen koi pan hong pai? Vantung pan hong pai ahih cianga, ni khat ni ciang amah a omna a ciah kik loh phamawh ahi ve. Ahi na, a ciah kik loh phamawh ahih cianga, tua a ciah kik Kha Siangtho a kilak toh hun pen bang kici? Rapture kici hi ci. Tua ciangin ah tua rapture hun ah kua teng pai ding? Hi tai ve maw. Nang le kei i pai ding. Kha Siangtho kila ding hi ve, nang le kei tawh bang kisai? A kisaina? A kisaina na om ahi. Efesa a lian 1 neu 13 sungah bang ci hiam cih leh, note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a man za in. Lungdamna thu a man bang hiam? He, UPC hih man, UPC te vantung gam tung ding cih dan upnate lungdamna thu hi lo maw? Kei tangah Jesu si hi, Jesu in ka mawhna khempeuh puakkhiatsak in, kei tangin ah amah si hi ci-in ah tua hong hotkhiatna pen lungdamna thu a man. Lungdamna thu a man za in Khrih na buh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ah, ama mi na hihna a kilat nadingin bang ci? Kha Siangtho piakna tawh hong ciamteh hi. Kei tangin Jesu si hi. Lungdam sing Topa, nang kei tanga si. Na ta dingin nong san lungdam ngei ci-a upna tak tawh i lungsim ah letkhan in i kam tawh i pulak phet in ah Pasian in, hei, ka mi hi, ka tanu ka tapa hi ci. Kha Siangtho i sungah hong pia hi ci zen le aw. Halleluiah. Kawl lai-ah bang ci? Tazeih khat ci maw, seal hong tum Kha Siangtho tawh. Seal kitum leh a kiphiat mengmeng thei na, kiphiat thei nawn lo. Kha Siangtho, tua manin ah Kha Siangtho i sungah hong pia. Sik hup golpi khat in ah sik nen a nuai-ah om hon khat pen tah leng bang ci, mat kul sese lo a hup to liliai lelai ve. Tua mah bangin Kha Siangtho a kilak toh ciangin ah Kha Siangtho banna, Kha Siangtho ciaptehna a ngah khempeuh pen tua Kha Siangtho tawh a lenkhop loh phamawh ahi ve. Kha Siangtho kinusia cih dan om thei lo ahih ciangin. Tua ahih manin rapture i pah theih nadingin Nang le kei pen Topa in ah Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi, ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tua teng hi ve aw, gupna thu cih maw. Kah gen ta i hih naknak le gupna a kitel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Johan masa a lian 3, a neu 8 khawng khat pan sim suksuk le. A kipat cil a kipanin dawimangpa in mawhna bawlbawl hi. Tua ahih manin mawhna bawlbawlte pen dawimangpa mi ahi hi, ci kik ko e. Tua nasepna, tua mawhna khempeuh a bei nadingin Pasian in Topa Jesu hong paisak hi. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo, bawl ngei lo ci lo ahi. Bawlbawl lo a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna bawlbawl nuam lo uh hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Ei pen Pasian ta hi. Pasian ta hi, leitungah om i hih manin kipuk thei mah, kikhial thei mah, ahi hangin ah khial paisuak, mawh paisuak cih pen Topa'n khuan pia lo hi. Tua ahih manin ah Pasian ta i suah khit manin ah Pasian deihna bangah a nungta dingte, Pasian lungsim tuak dingte hi hang cih pen kah gen tate ading i kideihsak thu hi cih ken pulak nuam ing. Pasian bangci leh lungdam ding, Pasian koici leh lungkim ding, kihilhhilh kul lo e. Adam le Eva pen koi takah om? A masa in ah Pasian in Eden huan cing ding, a kho dingin ah tavuan pia hi. Tua omsak hi. Tua omsakna munah e, singgah namkim om zihziah in, a sia le a pha khentel theihna singkung pen huan laizangah koih hi ci se hi. Satan mah in na hong semin, Eva hong khemin, hih Pasian ne kei in cih maw? Ne lel vo, ne lel vo, mate. Hih ne leu cin pen na mit hong kihong ding, thu thei ding, Pasian banga pil ding hong ci takpi. A cih mah banga hong ne uh in ah, a sia a pha khentel theihna singgah na ne. Tua ahih manin tuni in ah, nang le kei pen tua a sia hi, tua a pha hi ci kihilh kul lo, Topa in ah automatic a i sungah theihna hong pia hi. Na sang thei uh hia? A kisang thei na? Tua automatic a theihna hong pia hi. I nu le i pa, i mit he, a mit he ko tawh a lungkim uh le a lungkim loh a deihna uh kithei mahmah. Tua mah bangin tunin ei Pasian ta hi. Leitungah i nuntakna pen cingvom cia hi leh, vantunga i nuntak nading, i kha nuntak nading pen bei thei lo, bei ngei lo, tawntung tawntunga dingin ah i khualzawh kul ding hi cih pen ka lungsim suak hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian maipha a ngah kah gen ta tu. Pasian lungsim tuak kah gen ta tu. Ka deih penpen bang om lai, vantung tuuno laibupi sungah i min a om bek tham loin, khamangthang tampipi a man kah gen tate hi dingin Topa'n i vekpi in thupha hong pia ta hen. I thungetna tawh mapang ding hi hang. I neihsa tawh mapang ding hi hang. I kam mahmah tawh zong gen ngiat ding hi hang. A gensa zong tampi tak ki-om hi, lungdam huaisa hi. Hih gupna thu, gupna lai-ah a pai zong tampi tak om hi hang, nuam mahmah hi hang. I tuntunna, mate tun i Malay bangah Sia Thang Neu zong Pasian i nasepna lamah Topa in ah hong lamsang mahmah hi. Amah bek hi lo, ki-en leng Pasian nasem tampi tak ki-om ta hi maw, a munmun ah ki-om e. Tua ahih manin ah Topa mizat i hih ngiat ding, Topa lungdamna, vantung i tun ciangin ka nasem hoih nu, ka nasem hoih pa aw, kei tawh lungdam khawm ni ciang sapte ahi dingin lunggulh ngiat hi hang. Leitungah mi i bat masak kei leh zong lungleng lo ding hi. Topa nong thei hi. Amen. Topa nang le kei i min in nong thei hi ve aw guai. Kei bangbang mah hi lo napi in Topa in ka min hong thei. Teci pang ding le Pasian hong telna tam lua hi maw. Tam cih taka tam Pasian hong maizumsak lohna cih khawng maw. Pasian in hong sikna cih khawng a tam dan. Ne ei, ei khuapihte tawh kisai gen ngei keng in. Naupang camp ken bawl thei ci leng, tua naupang camp a ka bawl cianga nitak hun zat khong ciang ka hel den. Tu dong mah a ka lungsim hong sukha, ngaihsun kha leng ka cih mul bang a tho Pasian hong ompihna teci khan pangpak ngei. A zumhuai i ci phial zong. Hih tengah TTC, tua TTC kici, nidangin BTS kici. Tedim Tuiphum Lai Siangtho sangah te diploma kah ka hi. Tua le saklamah zom nuam lua inah, U Niang Man vaihawm sak inah va zom to ci ni. Va zom inah a masa pen entrance hong phisak inah BTh kum nihna hong kahsak e. Hong kahsak inah ka pai lamah pen bang hiam cih leh meileng kham hi pah phot, meileng tuangtuang nipi khat sung ka cina inah ka lungsim ah zong bangmah om mel lo, sang kikah ta. Ka siapipa un la hong hilh, sia dangte in zong hilh. Tua le Blenpipa a kimat kikte hi inah tua tawh siapipa na lai hong hilh hi lai. A Mangpau en i theih loh banah amau kal a Mangpau hi sawnsawn mate i zak cil. Lai hilh inah bang gen hiam cih thei se lo. Tua le ka lungsim ah zong bangmah om vet lo e, ka ngaihsut zong ka thadah, ka ngap loh tawh ka thadah keng. A sawngah om khempeuh pen amau Mangpau pau lote liausak inah a Mangpau hong paupih supsup in ei mi khawng paupih cu i heh suak hi lai. Tua cianga bang hiam cih leh lai a zing cianga pen hong lut kik siapipa. Ka bek vua ding din khat sa, "Good morning, teacher." A nidanga hong tusak a zan hi khawng siapipa hong tusak nawn lo hi au ta. Zana hong lai dot a lai hong hilh teng hong dong e. Kei bel cipak ni inah kum 15 ka phak a, ka uman Khan Niang tungtawna pen gupna a kitel. Gupna i kitel khit ciang dena i cih dana Kha Siangtho i sungah om tel hi ta. Kha Siangtho ciapteh na. Tua Kha Siangtho in bangzah donga na sem thei hiam? Hong gen ni, teci hong pang ni. Pasal teng dong, pasalte bel amau India gama teng tawh, tua ciang first year pan a na kahsa hin Mangpau khawng na nal khin lele maw. Zana siapa hong dot teng pen na thei lua un, siapipa dot khempeuh thei gai uh e. Numei lam kihei phen kei in khawk ve va. Ui le, dawng kei leng siapipa heh lo ding. Tua bek hi ziau kei lungsim a om. Ka laibu en inah paih li khawng om ahi ve. A paih masa nihna, a gual masa pen sim phei dandan pong e. Pasal pen ka laisim hong cihpih ngei maw. Siapipa in bang ci? Lamdang sa lo maw, a lu sung e. Bang hiam ka laisim ken zong thei lo. Minam dangte mai-ah Pasian in ah hong lapsang, maizumsak to. Falam Khalkha lamte, note ding mite bel piltak uh ci mate. Pasian thupha hi mah. Tu dong a amau kiang zong gen ngei nai lo hi, ka lawmte kiang mah. Maizum nading pan maizumsak lo hi. Minam dangte, Kalate mai, India te mai, Kawlgam Kachin mipil mahmahte, ka lawm ka gualte mai-ah kei Topa in mipil hong tangsak hi zen ve aw. Tua pen bang, i sunga om Kha Siangtho nasepna. Kha Siangtho in i kam pan hong pusuaksak hi ve. Khat teci pang leuleu pak leng, hih tengah Lai Siangtho ka kah lai mah e maw. Kum nihna kum in ei la naupang lai, CMBC khempi khat kibawl in ah, mi tam luai cianga, counsellor ding nang zong pai o ci. Nupi 20 kim khawng kei tawh gupna thu kikum ding hang pai. Pawlkhat in kei hong et ciangah hong muang lon leh ta hi. A muan dang siate kiang va pai. Khasia lua, aw, kei hong kimuang lo hi ta ci. Hong zui nupi 10 val deuh khawng tawh gamlak a thu ngenin kap ziahziah. Tua cianga, no hua taka va tu vo leh cin tusakin khat khata sam nong e. Ei lo experience tam nai lo, a tuih com tam nai lo i cianga, ka Lai Siangtho theih teng le genteh nadinga ka theih teng, ka kigin teng tawh gen in ah, mi nga bangin ah, ei, kitel mah ngei, lungdam ei siamah ci. Amau hong paisan. Tua le tua ka pawlpi mite mah uh hi. Nupi khat pen kitel thei mahmah lo, kitel thei mahmah lo. Kei zong ka lai, ka genteh nading teng bei ta, ka Lai Siangtho theih teng bei ta. Ka lungsim, Topa nang thei o, ka cih leh ka khut in Lai Siangtho lem hi ve aw, lamdang. Hih ci lem in ah ka khut ne mah in kawk, kawk, lem tawh kawk tawh sim tawh ka thuah leh Johan a lian 10, lo, Johan a lian 6 a neu 47. A man takin kong gen in ah kei hong umte bekin nuntak tawntungna ngah hi. Sim phei lo lo pong e. Tua le tua nupinu pen ken bangmah gen nawn ngiat lo, kah cih taka hong kap. Topa gupna kitel ing ei, ken nang um ta ing ei. Tun kei na ta suak ta ing ei, nuam lua ing Topa. Kap ziahziah in ah ka pasal le ka tate zong gupna hong kitelsak in ci. A pasal le a tate hong vei in ah khitui tampi tak luangin kapin Topa tungah lungdam ko. Kha Siangtho nasep a cih tua hi maw? Tua ciangin leitung i nuntak sungin tua Kha Siangtho in hong makaih kei nak leh ei a dingin lawhcinna khat zong om lo. Lawhcing hi i cih penpen pen bang na hi thei? Pasian khasiatna na hi thei. Khat veivei leitung mitmuhna tawh khasia mahmah ing, lawm le gualte lakah maipha ngah i kisak loh laitakin Topan ama maipha hong piak hun zong hi thei hi. Kibang lo maw? Pasian muhna le leitung mite muhna kibang lo. Tuni-in ah ama maipha a ngah, ama lungsim tuak, amah a lungdamsak kah gen tate i hih ding pen Topa tungah thu i ngetnget ding le i lunggulh pen ahi dingin ah, tuni-in hih lai munah a za a ngai mi khempeuh Topan a thakin hong lawngin ama Kha Siangtho tawh makaihin thupha hong pia ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Lungdam mahmah hang. I zak kammalte Topan mimal kim a ding thupha hong piaksak henla, deihsakna lianpi tawh i khua i tuite kipumkhat theih nading zong a nungta Pasian kiangah Pasian hong piak gupkhiatna ngah a i tun theih nading hong gen a nasem nu zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang. Amau ci tuam nin maw taw. Amau bawng pen Pasian in ah, i khua panin ah Pasian nasem dinga hong zatsak deuhte hi. Amau unau sung pan zong pasalte i neu bawlna hi kei in ah, pasalte pen kizang thei pha kei un ah, numei teng ahi ve. A masa in ah dena i gen mah bangin ah Doctor Mercy Man Khan Niang, U Man Niang i cihcih maw taw. Hih Tedim gambup dongah a minthang, gamdang dongah numei makai sem in ah mi kim in hong theihsak khat hi. Tua ahih manin amau unau sung pan Man Sen in Zangkong a sem, tun hiah Dimbawi in sem cih bang dan in ah, tua bang in ah Pasian in ah i khua i tui a dingin ah Pasian lam pan hong zatsak unaute hi cih kitheisak sawn hang. Tu in ah khangnote tung panin ah lamna khutbetna tawh mawk ziahziah nei. Letsong kipia nuam ei. Tua lamte maw, lamna ang piate. Nakpi takin lungdam hang ei. Kipawl ni ei guai. Lungdam mahmah hang ei guai maw taw. A hun a vai tampi tak guai a maw taw. Ei teng i khuaitui i kipumkhat theih nadinga hih bangin ah lamna tawh hong nei khangnote Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Themcik khat mate, ken ah kah gen khuatang thu themkhat kei phawk vat teng maw taw, dena Pu Khami gen ama deuh teng themkhat ken hong gen ning ei. Kah gen khuatang thu ci-in ah hih thu yoh panin zong laibu na bawl in ah, hih a mang in a bu in nei in ah maw taw, kah gen Tedim myone khempeuh i khuatang thu teng a kikaihkhopna pawlkhat na om in ah, tua sung pan le kei i phawk teng ka behlap themkhat a tomkim pak hong gen pak ning ei. Kah gen khua pen 1830 kum in ah Pu Sing Tawn Samte in Hausal, Amla, Lianzaw le Zonghil maw taw, Ngaman ten kah gen khua na sat uh hi ci-in ah mi masaten na ciamteh uh hi. Tuate pen bang na ci hiam cih leh tualgal tam lua ahih manin ah kah gen khua na teng suak zo lo in ah Mal gam lamah na lal uh hi ci. Nidang in ah i pu i pate tualgal a tuamtuam maw taw, beh le beh ei zongin ah, nam le nam ei zong na kidodo ahih manin ah tuate Mal gam lam na lal uh hi ci. Kah gen khua a na lalsan, a na taisan uh ciangin amau a khua tui pen ip lah mahmah ahih ciangin mi in a luah ding pen na haza mahmah, na thangsia mahmah uh ahih manin ah tua i kah gen khua tawh lama Pu Zam Khupte kong hiah, Pu Sian Mangte kong ah maw taw, tuikhuk i cih tua pen tui nek a a na kinei hi in ah, tua teng ah bum na phum uh hi ci ahi ve. bumna phum. Pu Sing Tawn inn pen tua Pu Sian Mang inn, Kap pute inn, hia Boih Thang inn a lei mah tawh a tuahtoh, khuagal lam a tuahtoh pen hi in ah, pukpi gei a mun nuam penpen Pu Sing Tawn Samte hausa tua inn hi ci-in ah na kigen ngei hi. Tua ahih manin tua bum pen a manna ah nidang in ah a nungta Pasian na thei lo dawi bia na hih manin ah meima a neite tua khukpi a pai leh tua khukpi in ah a meima na zul in ah na sia lian ahi ve. Tua na sia ahih manin ah amau bang tawh thu in a sam hiam cih leh Sing Tawn bum, Amla bum, Zong Hil bum tai o ci-in ah i zutete maw tawh nidang ah i Zo zutete a tui na thei in ahih leh a meima dam ci vaw. Hih a nunung penpen ah hia Pu Kham Dal i nu Pi Neng Niang dong in ah gen lai, Pu Tha Pau bang in ah gen tangtang lai. Tua ahih manin ah khanglui kei tung siah teng maw tawh kei sanga ham zaw teng bangin thei pah lel nuteh lawk hi hun a lap teng maw. Tua ahih manin ah tua bangin ah bumna phum uh hi cih khuatang thu sungah mu hang. Tua ahih manin ah tuate a tai khit ciangin ah dena Pu Kham gen ahi, 1870 kum ciangin ah Pu Awn Nengte, Luan Suakte a kipan, Suak Thangte a kipan amau Pu Buan Singte maw tawh makai in ah Haupi panin ah Pu Sukte tung panin ah Kahgen khua sat theih nading, om theih nading ei zong a tuamtuam a na ngahna tua banban ah paito in cin tua pen tua mah a hausa om hang kizom man lo a a na lalsanna thu maw tawh kei zong 1996 kum in ah kha sung kibualna ka ngah ciang Kahgen khua bangci pian hiam a pianna Kahgen thu khawng kigengen cia thu ngena ka om om ciangin ah kha khat in hilh in ah khuasat masate pen Malgam lamah pai hi ci-in ah kuamah gen ma in ah kha lam pan thei in ah dena Pu Kham in hong gen sung panin zong khuasat masate maw tawh tua pen tap thum vei khawng i luahna hi a tua 1870 a i ciapteh toh pen tua khawng in cin hih Tedim khua mahmah zong a kiciaptehna ah tap guk vei a kisuah ciang a kiluah ciangin ah hih bangin ah a kizom in ah khua kiteng suak thei pan hi a na cih mah bangin ah Kahgen khua zong hih banga om suak theihna pen nidang pekpek panin ah na kisat in ah tua bangin na om hi. 1830 kum a kisat bang hi in ciamteh leng kum 194 bang i khua a pha hi ta hi ve. Pu Suak Thangte sat 1870 in ciamteh leng zong kum 154 bang a na pha ta hi in ah Tedim gam a dingin a ham mahmah khua pawl hi maw tawh. Tua ahih manin ah eite hih bangin ah Kahgen khua sung mi i hih theihna pen tua bangin ah mi masate in khua a na satna hang un ah eiteng kigawm kha hi hang. Kahgen khua sungah beh om teng khatna Buan Sing, nihna Samte, thumna Lian Zaw, lina Tawm Ging, Tawm Bing i ci zong maw tawh, Tawm Ging, Tawm Bing kibang hi in ah, ngana Dop Mul, gukna Mi Lun, sagihna Gual Nam, giatna Suante cih bangin ah tu laitakin ah hih beh giat teng tawh i khua a tengkhawm ihi hi. Nidangin ah Mim Vak cih tua U Hau Mangte, Pu Gin Kapte zong na teng in tun amau na nuai a na la lai manin ah ei Kahgen khua lian ah ngom thei nawn lo. Tu laitakin ah beh giat tawh Kahgen khua a tengkhawm ihi hi cih kitheisak hang ei. Tu-in ah na cimtak kei un la maw tawh, kipahtawina lam maw tawh, manbawng piakna lamah pai ni in ah, a thuah mi khempeuh a tuamtuam maw tawh, i kivakna tuamtuam bulphuh in pahtawina, lungdampihna manbawng kipia zo leng hoih napi in, i fan in maw tawh, i kipawlna in ah i sum i pai in hong cin zo lo ahih manin ah ei Tedim innkuan sunga kipawl deuh leh a khentak lo Pasian nasemte zong khat le nih cih bek a kilak kua uh hi na mataw. Kahgen khuasung piang limlim khempeuh, mun khempeuh a om khempeuh, pilna nei zong, boih nei zong, a tuamtuam ei zong kiphawk zo lo mataw. Tua ahih manin ah i khuasat pen i sim ciang mataw, kum tam mahmah mawk ei, ham mahmah mawk ei cia. Mi bang hileh boih nei zong, pilna nei zong, a tuamtuam tampi tak om ding hi. Ei kipil zo lo, mi kiban zo lo, mi kipha zo lo ahih manin ah a tawm lai ahih man hi. Tua ahih manin ah a ngah kha lo khawng i om leh mataw, aw, ko zong tua hi napi in kiphawk lo ang, tua ci lo a i kicih khak loh ding. Hih pen mailam hun ah khangthakte in ah hih bangin a na hong theih nading cia, khangham zaw deuhte in a mong khat a theih nading uh a mataw i geelna hi. Nidang ciangin ah i khua magazine khawng bawl zo leng, i khua lei piangah pilna nei, siamna nei, a tuamtuam, mi sangin ah i tungtuan zawk deuhna cih khawng ahi zong a tuamtuamte khawng pahtawina kipia ding hang a, laphuak thei khawng, model khawng a pate cih khawng ahi zong mataw, a min kivawn hi to leng tampi tak hi zo ding hi. Tua pen thakhat thu a i hih ahih manin ah i manbawngte zong mataw deih bangin ah a laimalte zong hoih zo lo ding. Tua ahih manin ah a mi a ngah dingte zong kigal gen khong tawh kigen hi in, boih neite bang hileh a boih nangawn zong a man a kithei zo pha lo e. Upmawh hih pian hi mai in ah mataw, a man kei phial le zong i maimal zong pawlkhat a man lo om in ah, tuate khawng zong hih menphiatte mah tawh na hi in ah na na puahphat mai ding uh pawlkhat om hi. Bang e, ki-en cik, i print na ki-en cik zo man lo, amau computer te man nang nawn na pepek sa khe do ciang a, hua lai sungah bang na ding pen, en ei na ding pen, ei masa in en nunung zaw cih khawng a, an khawng a na om tawh kibang e cih khawng. A mal pen song napi in a nung le a ma ding na laih kha cih khawng in, tua pen en a print ma na en dik zo leng tua pan a amau hong hihsak. Tua le ei deih dandan a khala khawng, a kol a neu ei zong cih khawng, en hoih takin en dik zo ding hi leng amau hong bawlsak in, amau pen manlang nuam ahih mana ei deih taka lungsim takpi tawh hi zo lo mataw, tua ahih man amau hun hong pia zo lo ci mai ni. Tua ahih manin ah thakhat thu a hih tawm piak buak ahih manin ah kuamah peuh kimawhsak lo ding. Ko makai teng zong tua teng bek hih ni, tua teng bek hih ni cih khawng in kiphunsan. Nidang i gen mah bangin ni thum ni li bang kibuaipih in ko teng zong a kihap gawp. Hua ka pai huang sun thapai nai 6 dongdong ka om hang, fan sum tawh bangmah them zong a ne ngam lo hi zen ung ei. I fan ten tawm lo mahmah ahih mana mataw. Tua ahih manin ah nidang i cihsa mah bangin i khua i tui a dingin pilna neiten pilna zang hang a, sum le pai a neiten sum le pai tawh pang hang a, thatang a zangten i kivakna i talent tektek i gawm ciang i neih i lamte, i pil i siamnate, i van i nate, i gawmkhawm i zatkhop ciangin ah hih ciang a tung i hih manin ah tuate kuamah peuh kimawhsak loin mailam hun ah, aw, hih bangin ah piak ding kilawm tua bang zong om ei cin thulu guangin a kisap leh i fan in a cin kei le zong sponsor zonsakin no tua dingin na pia zo ding uh e maw cih khawng kihi lai leng zong ong awng mian mahmah ding hi. Tutung bang Pau Pheng in ah sponsor hong sem, Bawi Cin le ka lawmnu in zong sponsor pawlkhat hong sep mana tampi tak a kipia zo veve. I boih piak, lungdampih pahtawina manbawng i piak limlim ding pen i khuamin panin ah a pup in ah 74, 74 a kipiakhia ding hi in ah, tua sung panin ah biakna boih 22 pha in ah tua pen Pau Pheng, Pa Gin Khen Pau ten kuan in ah sponsor hong sepsak hi. Manbawng khat ciangin ah 10,000 bei hi in ah, ama teng nih le 20,000 tak a bei ahi ve. Tua teng tak biakna boihte Pasian min tawh hong pahtawi, lungdam in hong pahtawina amah teng nih le 20,000 a bei hi. Tua khit ciangin ah Bawi Cin le ka lawmnu Tata in ah Vuanthan i kikaihkhop pak ciang 16 khawng kingaina mataw, pia nuam lai leng bel tampi tak om lai e mataw, a nai zaw deuh teng a i kaihkhop ciangin ah Vuanthan a piak theih pak ding 16, teng khat le 60,000 bei pah lianin amau tua teng hong sik uh hi, sponsor mataw. Tua ahih manin ah ei Tedim Kahgen innkuan panin ah, i fan panin ah mi 36, teng thum le 60,000 ei a a kizek khia hi. 710,000 lak panin ah ei Tedim Kahgen Innkuan Fund panin ah 360,000 a bei hi. Tua lo teng pen sponsor mah tawh mi thumte i hong huhna tawh manbawng 74 bang tu tungin a hawmkhia zo hi hang. Lungdam huai mahmah hi. Tedim Innkuan khawmpi a khat veina in ah manbawng nih kihawmkhia zo bek hi. Tua lai-ah bang pia hiam cih ciangin ah doctor ngah ahi dena i gen Mary Mercy Man Khan Niang mah tawh dimin hong ngah in ah tua Tedim Innkuan, Tedim Kahgen Innkuan min tawh doctor lungdampih pahtawina manbawng kipia in ah, a nihna Reverend Doctor Kai Hau Lian Pau, THD mah tawh amau gel doctor ngah masa tuate gel a khat veina Tedim Kahgen Innkuan ah tuate gel pahtawina kipia zo bek in ah, tua khit ciang doctor ngah lai ahi U Kham Mung te pawl DD mah tawh doctor ngah in ah pawi la bawl man lo amau lang nung hong sihsan ziau ei man U Kham Mung bang doctor ngah a kipia nai lo. Tu laitak a sin Thang Neu te pawl mah tawh mailam hun ah khangthakten a tampi pia zo kei zongin ah doctor ngah peuhpeuhte i piak zawh nading nung zong Tedim Kahgen Innkuan pan mah in ah ko ordination level ngah teng mah tawh pawlkhat hi Tedim kim a om kei kei zongin ah, hiah Reverend Lang Cin Lian ei zongin ah Global makai ahi mah tawh David Mang Lam Thang ei zongin ah pahtawina thum bang mah tawh Tedim amau kipawlna tawh i fund pan hi lo in ah amau makai teng kikaikhawm pak in ah makaite i siamna tawh tua bangin ah ordination te zong pahtawina hong piaksak uh hi. Kilungdam mahmah hi. Tu-in ah lungdampih pahtawina piakna ah hih manbawngte a namnam in ah hong kaihkhopsak ding Esther Nunu om hia? Om nawn lo. Cingkang om le Cingkang pai hen la, Cingnu tawh amau hiah ahite a manbawngte i sapsapte hong teelsak hen la, a masa in ah manbawng i piak ding kum i letsongte hiah kum 70 pan a tungsiah hih Tedim khuk sungah i kaihkhop leh 11 khawng mu hangin mah tawh tuate a vante hiang koih un la, ken tua hong pia masa ning in ah, tua khit ciangin ah hausak teng sialgo teng cih dan in ah pai toto ning, sam toto ning. A masa in ah i pi i pute zahtak piakna in ah tuate pia masa nuam hang mah tawh a cihtak ahi lo hangin ah lungdamna lahna kum sawt khan sawt hong hinpihna uh lungdam lahna hi. I vante hiang koih in ah hiah nungak gel hong pai vu. Lawibual lam panpan ni a ham a bang zong in ah a kumte kidong man khang in ah kum 70 cing khin khatna Pi Vung Nuam Cing. Lawibual panin ah Pi Kum Khen Cing. Thumna letsong sansan in ah Pu Mang Khan Dal. A lina letsong sansak ding in ah Pu Go Suan Thang. A ngana letsong sansak ding in ah Pi Lung Go Niang. A gukna letsong sansak ding in ah Pu Sian Khup Pang. A sagihna letsong sansak ding in ah Pi Cin Khan Nuam. A giatna ah letsong sansak dingin Pi Thang Suan Cing. A kuana ah letsong sansak dingin ah Pi Kham Ngai Niang. A sawmna ah latsawng sansak dingin Pi Dim Suan Cing. 11na ah latsawng sansak dingin ah Pu Gin Suan Kham. Hausa pen 11 phai. Tua Tedim Kahgen innkuan ah makai secretary a sem Kapu in hong piaksak ding hi. Sim phot ni Manbawng ah Tedim Kahgen innkuan Chin State Myanmar pahtawina laipi Pu Zong Khai Buan Sing in Kahgen khua hausa kum 1887 panin ah 1935 sung khua le tui gam le lei a ding gim le tawl genthei haksatnate phuakin deihsakna lianpi tawh nong makaihnate hangin Tedim Kahgen innkuan vontawite in lungdam pahtawina laipi kong pia uh hi. Mucu, nidanga na makai masate uh na phawk un, a thu na mang unla, a genna uh bangin na gamta un. Hebru a lian 13, a neu 7 le 7, a neu 17. Hih saithuhna Tedim Kahgen innkuan makai panin ah President Reverend Go Cin Pau, Vice President Hang Lam Cin, Secretary Pa Suan Cin Kap hi. Pu Dong Za Lian, Pu Gin Cin Thang, Gin Cin Thang. Pu Khai Za Pau, Bup San Ci, Khuasat Pawlte uh hi. Pu Sian Khua Pau, Noi Om uh hi, Noi Om hi. Pu Buang Khan Thang. Pu Hau Cin Suan. Pu Thang Lian Pau. Pu La Hau Kap. Pu Gin Suan Kham. Pu Lang Sawm Mang, 2013 pan tu dong hi ei. Nampi lai ei, sialte pa hi ei. Ei, tua i nek ding mah tawh meh hong pia, sialpi khat hong pia, Pa Lang Sawm Mang le Tang Hang Lian Kup te, Hang Lian Kim te, Pa Lang Sawm Mang te innkuan le Pa Hang Lian Kim te innkuan hi. Tang Hang Lian Kim maw. Nei baih dia cihna ci nei. A thung sim hi. Tedim Kahgen innkuan, Chin State Myanmar pahtawina laipi, a nihveina Tedim Kahgen innkuan khawmpi le lawm an nekna pawipi ah hausa Pa Lang Sawm Mang te innkuan le Tang Hang Lian Kim te innkuan in kipawlin khua le tuite nek dingin sialpi khat hong pia ahih manin kilungdam lua in Tedim Kahgen innkuan vontawite in pahtawina laipi kong pia uh hi. Thubulphuh Sawltak a lian 20, a neu 35. Ngahna sangin piakkhiatna thupha lianzaw hi, ci-in ah tua bangin ah kihi. Pa Lang Sawm Mang. Tang Hang Lian Kim te innkuan, Manbawng sat nadingin ah a mang ei. Lai Siangtho buaih ngah teng, President Pu mate, Pa Mang Khan Hau in hong piaksak nadingin ah sa mang ei amah. Hih tua i piak ding pahtawina lai pen biakna sungah degree ngahte hi. I sim ning ei. Tedim Kahgen innkuan, Chin State Myanmar pahtawina laipi, Genthui vontawi Reverend Go Cin Pau in Pasian gam le lei a dingin Pasian thudul pilna sinna ah B.Min, M.Min degree hong ngahin khua le tui vang hong pia na hih manin Tedim Kahgen innkuan vontawite in lungdampih pahtawina laipi kong pia uh hi. Mucu pilna in hong khansausak a, hauhna le pahtawina zong hong pia thuah lai hi. Paunak a lian 3 a neu 6. Sponsor Pa Gin Khen Paute innkuan. Dena i cih 22 tak hi maw taw. Tua teng khempeuh hong piaksak hi. Hih pen a lai a kibang hi na, a Guk Cin Pau innkuan nun sansak hen o. Sak le a om bangbang in cin. Guk Cin. Om bangbang in a sim mai ne maw taw, man lang thei thei na. Gin Go Cin, diploma. Siamang Go Khuk, MA Bible. Evan Kham Khan Kap, Certificate in Ministry. Lia Cin Lam Niang, B.Min, M.Min degree. Siamah Niang Sian Sang Lun, BA, BS, M.Div. Lia Niang Ngaih Cing, B.Min degree. Tang Thang Suan Cin, diploma. Siamah Do Huai Lian, B.Min. Pa Kam Khen Tung, diploma. Lungdam ei le Tedim Kahgen innkuan makai teng maw taw. Kong piaksak dingin ah Pu Mang Khan Dal, Tang Thang Sian Khual, diploma. Tedim Kahgen innkuan makai teng, i hausapa Sawm Mang in hong piaksak dingin ah ci a hang. Tedim Kahgen innkuan Chin State Myanmar pahtawina laipi. Genthui vontawi Reverend Go Cin Pau in Tedim Kahgen innkuan khua le tui gam le lei a dingin na tha na ngal na pilna na siamnate na hih theihnate sit loin deihsakna tawh President makaipi semin nong makaih manin Tedim Kahgen innkuan vontawite in lungdampih pahtawina laipi kong pia uh hi. Mucu zahtak dingte zahtak bawlin pahtawi dingte pahtawi ta un. Rom a lian 10 a neu 7. Sponsor Global Kahgen innkuan. Makai 11 kiphaina Global Kahgen innkuan gamdang a ten maw taw kipawlnapi ten sponsor hong sepsak uh hi. Pa Hang Lam Cing President 1 maw. President 2, Pa Mang Khan Hau. Ena. Pa Suan Cin Kap, Secretary. Pa Khup Lam Cin, Sumkem Hu. A thu teng den ai sim sai. Tang Sian Za Suan. Sum se yan sit a hu. Sum teng sit sak zia zia hi ei. Sum hau luang ei. Evan Kham Khat Kap, member maw taw, member hong sepsak, makai hong sepsak hi ei. Siapi Cin Min Thang, Assistant Secretary, lai a thu hong sepsak hi ei. Pa Go En Sum, Sum Se Yan Sit makai. Nu Cing Suan Niang, Media maw tawh thu kizakna lam a tuamtuam, gam sung gam puah kihona hi. Pa Gin Zan Lun, member. Pa Gin Zan Lun sansak uh. Pa Khup Lam Cin nong piaksak ding hi. Huai den ciang zong a kipia khin lo zong pawlkhat om in ciang a bei mateng piapia lel ni hi a. Na kihel mang gawp hoih cia lawmten sak panin hon sukna na gawm mang gawp hoih cia maw. A bei nai lo zong om ei den ciang kisamsam mai ni. Hih a lai tawh zong ci kei nin a om bangbangin a i pan sim mai ni mata hun manlang nuam mai ciangin ah Vuanthan panin ah Tedim Kahgen Innkuan Chin State Myanmar pahtawina laipi Geltui Vontawi Siamah Niang Ngaih Lian BA in Pinyayi Vuanthan ah lepiah za thu hong ngahin khua le tui vang hong pian ahih manin Tedim Kahgen Innkuan Vontawite in lungdampih pahtawina laipi kong pia uh hi. Thubulphuh pilna ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi. Paunak a lian 4 a neu 7. Sponsor Pa Hang Lam Cin le Nu Tata. A phuak kibang hi ei, Sia Thang Suan Pau Pinyayi Vuanthan ah phui loh tang sem ei, khat in hong sansak vo, nai vo khat in. Sia Mang Go Khup BA in Lawaka Vuanthan hang sem hi. Sia Go Suan Thang 1974 pan 2024 dong Kahgen Osu Sazi hong sepsak. Siamah Cin Deih Kim in Chiang Mai ah Wat Sauren hong sepsak, pahtawina laipi pia ngei. Sia Lang Khan Pau Pinyayi Vuanthan ah thui loh tang sepsak maw, Lang Pau sansak vo. Siamah Nel Zam Lun BA Pinyayi Vuanthan ah lepiah sansak vo khat in. Daw Cin Lian Cing LLB in ah ka za lot daw Sydney, Sydney hong sepsak Cing ta. Siapi Cin Min Thang BA Myanmar Pinyayi Vuanthan ah Mo. Siamah Cing Hau Niang BA Pinyayi Vuanthan hong sepsak. Sia Thang Za Mung BA English AGTI EP mei set lam maw, set lam AGTI. Siamah Cin Khan Nuam BA Chiang Mai Thana. Sia Thang Mun Mang BA History. Thang Mun Mang, Thang Mun Mang. Geltui Vontawi Siamah Dim Lam No BA History, zatui zaha lamah pilna ngahsak. Dim Lam No, Siamah Dim Lam No. Siamah Cing Sia Nem BSc Pinyayi Vuanthan, zazi thetpiah za thu dongah. Siamah Lun Khan Dim, Chiang Mai Thana, Tapho Siamah. I nai hun khat peuh na sang diam a om kei leh na tei tang mahmah vo, hun hong khong ei. Tang Am Sian Sang, Diploma. Siamah Nuam Lun Cing, Pi Min. Pastor Niang Suan Dim, M.Div. Reverend Mang Lam Thang, M.Th. Pa Kham Khan Khai, B.A., B.S. Evan Mang Khan Lian, diploma. Reverend Lang Cin Lian, B.Min. Pa Kham Thawn Pau, B.Th. Dhamma Saya Lang Sawm Mang, diploma. Siamah Man Ngaih Dim, BA, BS. Hih tua 22 teng pen Pa Gin Khen Pau teng kuan in sponsor sepsak na hi. Tungah lungdam hang ei. Tu-in ah pahtawina mimal a hong piaksak teng Pu Dal in hong piaksak nading sam hang ei. Mimal a i piakte mah tawh sim ding ei. Pu Dal hi hang o. Tedim Kahgen Innkuan, Chin State, Myanmar, pahtawina laipi. Global Kahgen Innkuan makaipi Reverend David Mang Lam Thang, Thang Neu, Malaysia in sim le mal le tuipi gal khat a om Gentui Vontawite sinlum kihual tui bang kigawm ma ciang suan khawmin gual tawh kim theih nading Global Kahgen Innkuan nong phuatna, nong phuana singgam lei-ah genthei liangvaite le kawlbul henta a thuakte zingvai na hawm na panpihnate hang le Tedim Kahgen Innkuan Vontawite ading na pil na siamna na neih na lam sum le paite tawh nong huh nong panpih thupha nong bawl deihsakna tawh nong makaihnate hangin Tedim Kahgen Innkuan Vontawite in lungdam pahtawina laipi kong pia uh hi. Mutu zahtak dingte zahtak bawlin pahtawi dingte na pahtawi un. Roma a lian 12 a neu 7. David Mang Lam Thang. A tuamtuam ei ciangin nang sim ding ei maw taw. Tedim Kahgen Innkuan Chin State Myanmar pahtawina laipi. Global Kahgen Innkuan makaipi huh Pa Hau Suan Pau USA in Tedim Kahgen Innkuan Vontawite ka tup ka khawlna nguh hi ta leh cimawh genthei in dah le kah sih le man ka thuak hun ciangun na sum na pai na neih na lamte tawh nong huh nong panpihnate hangin Tedim Kahgen Innkuan Vontawite in lungdampih pahtawina laipi kong pia uh hi. Mutu thupuk uh a cing mite hau semsem dinga midang a huhte in huhna mah ngah kik ding uh hi. Paunak lian 11 a neu 25. Tedim Kahgen Innkuan Chin State Myanmar pahtawina laipi Esther Nu Nuam Lian Cing. Gentui Vontawi Esther Cing Bawi in Jesu sungah gupkhiatna ngahin Kha Siangtho baptaina hong ngah ciangin Kha Siangtho letsong ahi kamsanna, theisakna, musakna, cina damsak theihna, dawi hawlkhiat theihna, thusuak talente nei-in khua le tuite veina lainatna hong nei-in Satan in a kha mit a humsak mite a kha mit a vak nading, Satan henkol sungah a kihen mite suahtakna, khamtheih guihtheih sungah a bualte mawhna sila pan a suahtakna, hamsiat samsiatna nuai-ah a om mite kha thupha ngahin cidam khansau nading, mapai daupai nading, pilna siamna hauhna thupha ngah nadingin Gentui Vontawite omna khua khempeuh ah hong pai-in khuasian suahna nong tangko a, 2006 May kha in vok khat go-in Kahgen khuasian suahna nong neihpihna hang ahi zongin, 2013 May kha in Kahgen khua crusade bawl sial khat go-in Kahgen khua zangbup gupkhiatna thu tangkona le an nong nekpihna hang ahi zongin, 2017 May kha in Tedim Kahgen khuathak ah crusade bawlin vokgol mahmah khat go-in khuazang bup gupkhiatna thu tangkona le an nong nekpihna hang khua le tui ading khitui naptui luanga nong thungetsaknate, tha le ngal sum le paite tawh nong huh nong panpihnate hang le Tedim gam, Zogam, Kawlgam, Vaigam le tuipi gal khat leimong dongah Pasian Kha Siangtho sawlna mangin upna tawh na kalsuannate hangin Pasian sathau nih, Pasian zat, Pasian nasem hoih, Pasian kamsang Khrist galhang khat na hihna hangin Tedim Kahgen Innkuan Vontawite in lungdampih pahtawina laiphi kong pia uh hi. Mucu kidemna ah ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin lenin ka zo khin hi. Thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in tu-in kei hong ngak gige hi. Timote nihna lian 4 a neu 7 a neu 8. Esther Nu Nuam Lian Cing. Nam tawm khat sim lai ni. Tedim Kahgen Innkuan, Chin State, Myanmar, pahtawina laipi. Gentui Vontawi Pa Gin Khen Paute innkuan in Pasian gam le lei a dingin Pasian thuthuk pilna sin degree ngah Gentui Vontawi tate mi 22 lungdampih pahtawina ah na sum na paite iksik loin sponsor nong sep manun Tedim Kahgen Innkuan Vontawite in lungdampih pahtawina laipi kong pia uh hi. Biakna degree ngah hong piaksak teng sim mai ning ei maw taw. Reverend Go Cin Pau Bim, Pi Min Em Min, nihna Reverend Gin Go Cin, diploma, thumna Sia Mang Go Khup, MA Bible, lina Sia Lang Sawm Mang, diploma, ngana Tang Thang Set Khual, diploma, gukna Reverend Lang Cin Lian, Pi Min, sagihna Reverend Mang Khan Lian, diploma, giatna Siamah Do Huai Lian, Pi Min, kuana Lian Niang Ngaih Cing, Pi Min, 10na Lia Cin Lam Niang, Pi Min Em Min, 11 Tang Thang Suan Cin, diploma, 12 Evan Kham Han Kap, CTH, Certificate in Ministry, 13 Siamah Thang Suan, Thang Sian Dim, BTh, MA Bible, 14 Pastor Niang Suan Dim, M.Div, 15 Pa Kam Khen Tung, diploma, 16 Reverend Mang Lam Thang, MTh, 17 Tang Am Sian Sang, diploma, 18 Pa Kham Khan Khai, BABS, 19 Siamah Niang Sian San Lun, BABS, M.Div, 20na Siamah Man Ngaih Dim, BABS, 21 Pa Kham Thawn Pau, BTh, 22 Nu Nuam Lun Cing, Pi Min, ci-in ah 22 biakna boih ngah teng Pau Pheng in ah hong piaksak ahih manin ah tua teng Tedim Kahgen Innkuan pan amah pahtawina a kipia kik hi. Pu Dal in piaksak ding hi. Ei, hih hong piaksak Pu Dal hangin nuam hang ei. Tun a ban ah hia boih ngahte, Pu Ham hang boih ngahte lo nung ta. Siamah Thang Sian Dim, BTh, MA Bible. Siamah Thang Sian Dim. Pastor Niang Suan Dim, ka dong sim ning ei. Hun bit Pasian nasem teng hi ei. Giat nei hang ei. Tedim Kahgen Innkuan, Chin State, Myanmar, pahtawina laipi. Gentui Vontawi Reverend Go Cin Pau in a nungta Pasian nasem dingin na pilna, na siamna, na hatna khempeuh tawh nong kipiakkhiatna hangin Tedim Kahgen Innkuan Vontawite in hun bit Pasian nasemte lungdampih pahtawina laipi kong pia uh hi. Mucu, ka Pa in ka nasem mite a pahtawi ding hi. Lungdamna Johan a lian 12 a neu 16. Reverend Lang Cin Lian. Reverend Thang Khup Mung. Thang Khup Mung Kawl ah Hau Kam naupa hi. Reverend Kap Cin En. Khampat a sem hi. Pastor Niang Suan Dim, Loibol Tuiphum ah. Pastor Do Huai Lian hi. Ka gen a maw. ZBCM sansak in ci. Siamah Niang Hau Man, Man Sen, Langkong a sem hi. Siamah Thang Sian Dim, Myoma Bethel, Asia. Lungdam mahmah hang ei, pahtawina hong pia, piaksak U Lian Tawi hong lungdam hang ei. I nuntakna haksatna hangin sum zong pai zong in ah tuipi gal khat dongah om tek hi hang. Tuate thupha kipiaksak in a mapai a daupai nading Thongkia Thang Suan Cin le Kap Sian Muante Maliah a suahtak nading ei zong in ah i sep i bawlna tekah, i zon i vaihna tekah Pasian nasemte ei zong in ah, sum zong pai zongte ei zong in ah, i khawi ganpi gantate, i tate pilna siamna sinna maban tekah Topan thupha hong piak nading, a cidam a khansaute i suah theih nading, hih bangin pilna sangpi nei a maw taw, pahtawina, lungdampih pahtawina te i kipiak zawh nadingin bualtung tuangte i suah theih nading, Topan a cidam a khansau a gentui vontawite hong koih nading, i sep i bawlna tekah maipha mute i suah theih nadingin thupha kipia in thu kingetsak in, a nunung penpen ah Reverend Lang Cin Lian in ah thupha piakna maw taw hong neihsak ding hi, amah ham penpen hi. Last phot ni. Thupha kuah bang hong zut hi, itna tawh hong ciam bang hi, nang a hun hong tun hi, hong puakkhop ding Topa in. Thupha gual thupha, thupha gual i kisam hi. Hehpihna mah hong piak thei hang, hong zutsuk pen a tampi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Hong puaksak in Topa aw. Topa aw, thak tu in nong guan ding hi. In nong guan ding. Nong ciamsa hong tungsak aw. Thupha guah thupha, thupha guah i kisam hi. Hehpihna mah hong piak thei hang, hong zutsuk pen a tampi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Tuni in hong zu ta le maw, in hong zu ta le maw. Jesu kiangah thu i ngen hi. Kiangah thu i ngen. Pulak in Pa kiang i maw. Pa kiang i maw. Thupha guah thupha, thupha guah i kisam hi. Hehpihna mah hong piak thei hang, hong zutsuk pen a tampi. U Lian a mai pai o. Ena, ya, U Lian nong khum ding hi. Halleluiah, halleluiah, a nungta Pasian kong biak uh Topa. Na min phatin hehpihna kong pahtawi hi. Tuni-in na tate hih bang nong pahtawi man, ka dingte haksatna hun sia hun kawmkal sungah thupha nong piakna bek ka lungdam hi, na min pahtawi na kha in. Malaysia gam ah Topa Thongkia, ka pute ka tate, a mun a gam ah thupha na piakna na cidam sakna Topa. A sawm nante thongtangte kiang khia, mi tate zate na khahpiakna bang Topa mun a gam ah nong suahtaksak ding Jesu min in sa Topa kong ngen hi. Halleluiah, halleluiah, ke lo na kan sa di sa wa ke sa wa kan sa. La ba da ba kan sa ke lo ma ke si di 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 sa wa kan sa ke lo ma ke si di di di. Amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, a nungta Pasian kong biak uh Topa. Kahgen khua innkuan Tedim khuapi sung pan ahi zongin ah, tupna sawmna geelnate kipia het lo a, tu kum ciang khat bek zomsak kik thei Pasian minthanna pahtawina ngah tawntung ta in. Na tate pilna siamna tawh kalsuan le bangmah piang lo ding hi mah leh, nangma kalsuanpihna, nangma lungdamna, nangma thukimpihna te ciang nong tupih lungdamna kong ko kik uh hi. Tuni kipulakkhia Topa aw, Malaysia gam ah Thongkia, ka tate uh, ka tute uh omna mun ah a ci uh dam hen la, a sawt lo in pi tate zawngte nong khahkhiat mah bangin mun le gam pan nong suahtaksak dingin Jesu Khrih min siangtho thupha tawh kong ngen uh, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Lungdam ei, i kithupiak, i kithupha piaknate Topa'n thupha piaksak ta hen aw. Tu kik ni ei leh. Tu-in ah Kahgen khua phuahna la maw tawh, Kahgen khuasatte in ah Kahgen khua phuahna late hi ta leh khangthak panin ah la phuak theite in khua le tui a dingin hong la phuahnate hi ta leh zuiza ngeina lamna tawh maw tawh, ngeina lam pawlte a sam in lei khutbetna tawh mawk ziahziah ni ei. Pen 1970 kum Pu Sawt Thang khuasat la ci-in ah tua tawh, tua ciangin ah Nu Man in Thang Neu a phuahna tawh, tua ciang U Lian in Khuasiat a phuahna tawh, Sialgo Tegel U Lian mah in a phuahna tawh, tua ciang U Lian in Tedim tun kikna a phuahna tawh, U Vung in ah, U Vung na phuah teng tawh ci ziau ni, khua a pai ciangin a lungluatna teng tawh, Pu a sisa Go Cin la tawh, Nu Man phuah tawh tua teng a gawng siat hong lo nawn kei nungin. A pi nem dona te khawng zong hi in ah, a banban in ah hong sutsuk dung ei le. A phei pai ngom thei, a suk pai, a to tai ngom lel ding hi phamawh lo lel e. No in ah i an nek tui dawn dan nang hi ta leh, i om dan i khawl dan ding hi ta leh, maw tua i sep i bawl ding a kisamna teng na sak ding om lai, bo den ciang thugen ding om lai hi. Tawpna la khawng thungetna khawng om lai hi, an kuang a ding khawng. Hello. Khai le guai na tu lai vo. I an kuang zong kicing het lo dei ciang maw. Hi na, a masa lamte, a masa lamte ci ne a gamla lam pan maw, lei tawh tan lam panin ah, hehpihna tawh a gamla lam lam panin ah an hong na luisak un la. Tua ciang a ne lo peuhmah in ah kuamah ciah kei ni cih maw tawh kipulak nuam hang in ah, i kuang le i keu pen kicing het lo, kicing nai het lo ahih manin ah, kingak siam a maw tawh a banban in ah, ei hi ting a ting pen inntek zaw deuh ci dei maw tawh guai, ki-inntek sak in ah a nunung lamah maw tawh i lawmte a gamla lam teng pia masa in, tua tengah a masa lam hi a gamla lam man ciangin ah inntek lamte an ne ding hang a, tua ciangin ah hih sungah ei inntek lam pan ci ni in ah maw tawh hih sungah teng in ah khangnote zong in ah nupi papi ahi zong in ah a tangzang kinei in ah i van i na teng tuni in ah siansuahna nei pah ding hang a, i um i belte zong siangtak mah in ah pia in, tua ciangin ah i tutphahte zong in ah i mandatte, i singkawmte, i sette a kipan in ah kimtakin ah i piak kim ding cih tua hong pulak nuam ing in ah, i tup i gelnate khempeuh Pasian in gualzawh pia ahih manin ah, a piakhia mimal kim ei zong maw tawh a sem a bawl a tate zong in ah nakpi takin lungdam mahmah hi cih tua ken hong pulak nuam ing ei. Lungdamna tawm khat maw tawh na ngak lah kei vo. Kum tampi hai bang i ngakngak tua ahih pan ih manin ah maw tawh cimtak lo ding hi hang ei. Lungdamna pawlkhat gen ning ei maw tawh, hih bang a piankhiat theih nadingin ah, nai gen sia mah bangin i nek i dawn ding hong vaihawmsak hausapa le Tang Kimpu Hang Lian tungah lungdam mahmah hang. Tua khit ciangin a sum le pai tawh hong hukte hi ta leh, tha le ngal, gim le tawl maw tawh i nek i dawn ding hong sepsak hong bawlsak tanu tapate a kuamah peuh tungah zong lungdam mahmah hang ei. Um le beel, van le na hong kawmte tungah zong lungdam mahmah hang ei. Tua khit ciangin ah hih i om nang innkang kawm khaipite zongin ah hih i awletnate thu i kizak nadingin ah hong zangsak ZBCM hih kah gen pawlpite tung panin zong lungdam mahmah hang ei. Tua lo maw tawh i hih theih bangbang panin ah hih inn le lo hong zangsak hiah Pu Hau, Pu Suan Haute zong hih veng phei ah hong zangsak khua le tui vive a kuamah peuh i khuaituite om nang khawl nang, an nek tui dawn nang, iksik lo a i mun i gamte hong zangsak, i van i nate hong zangsak khua le tui a kuamah peuh hong gim hong tawl khempeuhte tung zong lungdam hang ei. Tua khit ciangin khua le tui hih bangin i vaihawmnate zong hong thukimpih in hong pai tangtang maw tawh a kuamah peuh tungah zong lungdam hang ei. Tutung pen i sap manman a kisam hi in ah i makte, i tute, i tate a kuamah peuh sap theih bangbang i muh peuhpeuh a kisam hi in ah, no zong na u na nau na makte uh na phawk bangbang na sam vo ci in ah kikupna pan kisam in ah, a lai in ah tuam in ah kibawl zo lo in ah, tua ahih manin ah i makte i tute khual tuamtuam ah mo thaksate zong hih lai mun pan nong ompih, nong uap man uh a nong lungdampih man uh zong lungdam mahmah ung ei. Na maban tek vua Topa'n thupha hong pia hen o. Tua ahih manin ah hih banga i omna zong kum sawtpi i cin theih nading, i tu i ta khang sawnsawnte'n a na muh theih nadingin ah hiah video tawh matan hong tensak Liu panin ah U Lam Thang mahmah zong lungdam hang ei. Kei bang biakna khawng ah zong kimumu ta kei ciang u dan pa dan a ngaihsun in maingap ziauziau in tua computer manbawng i bawlna khawngah va hopih ziauziau in ko ang tua cihsak vo ci ziauziau mah in maw tawh i hun hawmthawh mahmah i cianga ka maingap mahmah hi. Man zong ei a nai man zo lo amah nai 10 la pan a tung in mawk in hi mawk ahih manin ah U Thang tungah zong lungdam mahmah hang. Tua khit ciangin ah hia video tawh hoihtak kila ahih manin ah a khatveina Tedim innkuan khawmpi a pen zongah video kila in nit tua hun in ah YouTube pan a kikhah cih zong om nai lo in ah i khuite hun in ah i khuite pen hong awk ziauziau ta hi ei guai. Tuate zong i lungleng mahmah eng makai U Lian Khan Pau te khawng a nupa uh hong simang makai tampi takin ah vangam lamah hong paisan khin ta. Tua ahih manin ah ei teng tua a nih veina Tedim Kahgen Innkuan Khawmpi le lawman nekkhopna pawipi ah zong a kihel teng ut leng ut kei leng hun khat ciangin ah Pasian kiangah i pai lo hong phamawh ding a, tua ciang a dam lai tengin ah, aw, tua lai munah omte ciang na mu ding uh a, leitung bei dongin ah YouTube pan a kikhah dei man mang ngei nawn lo ding, i phone pan en ding, tua bang danin ah na kibawl ding hi. Tua ahih manin ah video bawlna ding zong maban tampi tak om lai a, nidang a hun siat lai a hiah Cin note pawl, Sia Tung pute pawl in ah video bawl a ahihna khawng zong i khua le tui a siat ma i nomte khawng, man i zaihte khawng i phawk theih bangbang tuate khawng mah la-in gawm in ah mataw, hon khat teng tawh hih lehang, tua hi kei leh i khualui bang i zaih nop hang a bei hi ta mataw, a kici thei nawn lo, tua i khuathak tawh i gawm a, tua bang khawng i bawl ding tampi om lai ahih manin ah sum bei pai bei nading tampi om lai, tha le ngal bei nading tampi om lai, tuate zong a beisa hunte ah kipawlkhawm a, semkhawm a, gualzawhna Topa in hong piak mah bangin maban ah zong a hoih zaw dingte ngimin gelin semkhawm bawlkhawm toto lai ding hi hang. Na hoih na liante gelin ah sem toto lai ding hi hang cih kizasak hang ei. Tua khit ciangin ah hih kipawlna pen Tedim Kahgen Innkuan kici in ah, tu laitakin ah a sia mang i om leh 50,000 tawh mataw kigalna nei hang in ah, kum khat in ah, inn khat in ah 10,000 ta tawh a kipawl hi hang ei. Tua ahih manin ah tuate zong a pia lote in ah a kua a ding hi lo in ah, Tedim Kahgen Innkuan a sia mang peuhpeuh i om leh i kigal nading hi in ah, nung in ah innkang ahi Pa Kap Lam Mangte innkuan zong a sia mang mah a bang uh ahih manin ah, a sia mangte 50,000 pia i hih manin ah amau zong 50,000 makai tengin na pia to ung in ah, tun zong ka Pa Mung, Khen Za Mung inn zani hong kang ahih manin ah tua zong 50,000 mah tawh mataw i kisihgalna dan mah in ah kipia lai ding hi. Tua ahih manin i fund tam leh tampi tak tawh gen tuakte, haksat thuakte kihuh toto ding hi hang. I fund in cin nai lo ahih manin ah a mong khat a panpan ciuciau hi hang. Tua ahih manin ah a zaizaw a i sepzawh nading ei tek mah i kithutuah a i kipawlkhop leh i khuaitui in ah vang hong nei ding. Mi in aw, Kahgente a om hi mawk mah ve ci a hong kithei pan ding hi. Lungdam mahmah ing ei, i sep i bawlna, i vaihawmna tek ah i gim luat man, a hoih i deih luat manin ah mataw, i sum i pai in cin zo loin ko makai teng bang a na kitawng, a na nuak dekdek phial kai ve uh a, a kihansuah kei. Kei bang Pasian nasem khat hi napi in gim ta pian a tuamtuam ka hih ciang a lungduai mawh lo kici hi ven, lungtom kha kei ta kei, ka innkuannu bang zani tai kha gawp pian e. A tua khan ci toto leh, den don tua hi leh i sum i pai in zo kei. Tua thukhun pan pialpial leu cin kikhasiatna tam ding, tampi hong lawh ding hi, bang gengen na hiam cin a mataw, a hoih i deih luatna hi ei. Tua ahih manin ah mailam hun ah a picing zaw i bawlzawh nading nang le kei tungah tavuan om hi. Tua ahih manin ah pilna nei, boihna nei, leitung vai hi ta leh, biakna lam vang hi leh, pia zo hi leng 50 val bang om ahi ve, ningkum lamah Thangneu tawh ka kaihkhop pak ah maw, tua zawh zong tun om toto om lai ding hi. Tua ahih manin ah kuamah hih Tedim khung sungah zong a kiphawk kha lo, a kiban kha zo lo pawlkhat om ahi ve, i sum i pai cin lo, a hun a, a thu a la, a hun in cin zo lo mataw, i bawl khit khawng ang kinung hi hi in ah, tua ahih manin ah kuamah peuh i sep i bawlnate ah deihsak luatna tawh i kipaupihna khempeuh i cil lumval in mailam hun ah, aw, hih bangin kalsuan leng hoih toto lai in ci ei ci in ah a hun lap a na gel a i sep toh theih nadingin ah hanciam to lai ni ei. Joseph in ah Egypt ah a sanggamte an taw a pai ciangin ah, a ciah lam uh ciangin ah, lampi ah na kitawng kei un a cih mah bangin ah Tedim Kahgen Innkuante i sep i bawlna ah, i hawh i ciahna ah kitawng kha het lo a, itna kinei a, mawhmaisakna kinei a, mataw, kikhual a, na hoih semkhawm a, i pil i siam i hannate, i neih i lamte gawmkhawm a, khua le tui a dingin mapang khawmte hi ciat ni ci-in a nunung penpen ah ken hih teng tawh lungdamna thu hong gen ing ei. I din lamin ah Topa ei din hoihna e cih Topa minphatna nei-in a nunung penpen ah Pastor Mang Khan Lian in ah hun zawh lungdam kohna nei in ah, i ankuang a dingin ah Pa Mang Khan Hau in ah hehpihna hong phat nadingin ah tua teng a kizasak khol hi hang e. I din lamin ah puanna sin thu sut leng maw. Tung Pasian itna bangin ei innkhua a hong vak, tun a tate hi hang e. Phatna zaina lawmkim a kilawm zen lua tawh, vanglian Topa min phat hi. Tua na sil lungmawkte tun a hong damsang ta, Topa ei din hoih nei, itna thu sang kei leng maw. Tua na sil lungmawkte tun a hong damsang ta, Topa ei din hoih nei, itna vang siamnate nei, itna vang siamnate, sannate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupi na e. Lamdangin thupi na. Lo banga hong khualna. Topa ei din hoih na e. Hoih na e. Phatna zaina lawmkim a kilawm zen lua tawh, vanglian Topa min phat hi. Tua na sil lungmawkte tun a hong damsang ta, Topa ei din hoih na e. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Tuni sun tawntung ngimna gelna khempeuh a banbanin nong gualzawhpih sate lungdam hong ko ung. Tuni in bang pawite a pian theih nadingin sial hong pia Pa Sawm Mang le Pa Hang Lian Kim tungah zong nakpi lungdam hong ko ung. Piakkhiatna thupha om ta in cin, na thupha in na sulzuih ta in. Tuni Topa Pasian a neu pen a lian pen dong Kahgen khua nangmah Kha Siangtho man thupha nong piakna sate kicing lungdam hong ko ung. Maban le kalsuannate ah zong nangmah Kha Siangtho man kalsuanpih lai in. Tuni a pat a laizang a tawp dong gualzawhna hong pia a, ma hong tutpih ka Pasian na tungah lungdam hong ko ung. Tuni ka nek theih ding uh sa le buhte hangin zong lungdam ung. A ne a dawnte a dingin taksa pumpi kha pumpi a dingin thaksuakna le Topa cidamna ante hong suaksak ta in. Lungdam ko kawmin Jesu na minin siansuah in thupha pia in ka ne ka dawn ding uh Jesu ka Pasian aw. Amen. Bia sak lam om tai.